eru íbúar, Já. þjóðkirkjufólk
Fyrsti fundur á kirkjuþingi 2021-2022 er settur. Ég ætla að minna ykkur á að þessi er öllu strikt. Ég ætla að fara aðeins yfir minnisblað til að fara yfir hvernig við ætlum að haga hlutunum. Við ætlum að byrja þingfundina klukkan 9 og þeir munu standa til klukkan 18 að jafnaði. Ef að fundir standi lengur þá verður boðið upp á kvöldverð. Öðru lagi þá er innsent bréf til kirkjuþings. Bréf til kirkjuþingsfulltrúa vegna embættis vígslubiskups á Hólum, bréf vegna sóknarprests í Skálholtsprestakalli, bréf vegna prestssetursins á Hvanneyri á Siglufirði og nokkur bréf til kirkjuþings frá Kristi Jens Sigurþórssyni, svarbréf forseta og minnisblað vegna þeirra frá mörkinni í lögmannsstofu. Ég vantar hérna eitt bréf, það er frá sóknarnefndinni í Vík. Þriðja, þá er að tilkynna fyrirspurnatíma til biskups Íslands, vígslubiskupanna og kirkjuráðs sem verður á mánudaginn klukkan 14:15 og fyrirspurnum skal skila til forseta með að minnstakosti sólarhrings fyrirvara eða ekki síðar en á sunnudaginn klukkan 14:15. Fjórða lagi, það verður gert messuhlé á morgun og það verður þá frá svona korter í 11 til klukkan rúmlega 12 og síðan er hádegisverður hér. Fimmta, það þarf að kynna frambjóðendur í framkvæmdanefnd kirkjuþings sem að, þeir þurfa að vera búin að tilkynna sig fyrir klukkan 17 og á mánudaginn og þeir fá 5 mínútur til að kynna sig, þeir sem gefa kost á sér í þetta. Klukkan 17 á mánudag. Svo í sjötta lagi það er gert ráð fyrir að verði nefndardagur á þriðjudag. Ef fyrri umræðu lýkur fyrr, þá byrja nefndirnar að sjálfsögðu að vinna fyrr. Og í sjöunda lagi það er gert ráð fyrir að gefa verið 10 mínútna hlé og 1,5 tíma fresta jafnaði, svo að líði nú ekki yfir okkur hér, af því að salurinn er ekki það víður og stór. Þá er það tillögur forsætisnefndar í fastanefndi kirkjuþings 2021-2022. Það er kosning fyrsta varaforseta. Í framboði er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Eru fleiri sem gefa kost á sér í þetta? Svo er ekki, þannig að hún skoðast rétt kjörin fyrsti varaforseti. Þá er það kosning annar varaforseta og í framboði er Guðlaugur Óskarsson. Eru fleiri sem að gefa kost á sér í það embætti? Það er ekki, svo hann er rétt kjörin annar varaforseti. Þá er að kjósa 2 þingskrifara og í framboði eru Anni Ingimarsdóttir og Magnús Erlingsson. Eru fleiri sem gefa kost á sér í þetta? Svo er ekki, svo þau eru rétt kjörnir þingskrifarar. Og þá er það fastanefndirnar, það er kjörbréfanefnd. Það er Anni Ingimarsdóttir, Arna Gretarsdóttir, Hermann Ragnar Jónsson, Hreiðar Örn Sóeka Stefánsson og Steindór R. Haraldsson. Eru fleiri tilnefningar í kjörbréfanefnd? Svo er ekki, svo hún skoðast rétt kjörin. Þá er það löggjafanefnd. Það er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Steindór R. Haraldsson, Stefán Magnússon, Arna Gretarsdóttir, Bryndís Malla Elídóttir, Axel Árnason Jarvík, Hreiðar Örn Sóeka Stefánsson, Hildur Inga Rúnarsdóttir og Skúli S. Ólafsson. Eru fleiri tilnefningar? Svo er ekki. Lagt er til að Steindór Haraldsson verði formaður. Eru fleiri tilnefningar í formanninn í löggjafarnefnd? Svo er ekki, þannig hann skoðast rétt kjörinn og varaformaður Arna Gretarsdóttir. Já, takk fyrir það. Þá er það er Bryndís Malla. Og er hún samþykk þessu? Takk, það eru engar aðra tilnefningar svo að hún er þá rétt kjörin varaformaður.
Þá er það fjárhagsnefnd, það Þorkell Heiðarsson, Gísli Gunnarsson, Gísli Jónasson, Hermann Ragnar Jónsson, Hreinn Hákonarsson, Gunnlaugur Garðarsson, Svana Helen Björnsdóttir og Einar Már Sigurðarsson. Eru fleiri tilnefningar í fjárhagsnefnd? Svo er ekki, svo fjárhagsnefnd skoðast löggilt og samþykkt og lagt er til að Gísli Jónasson verði formaður fjárhagsnefndar. Eru fleiri tilnefningar? Það er ekki, svo hann er rétt kjörinn formaður og Svana Helen Björnsdóttir varaformaður. Eru aðra tilnefningar? Svo er ekki, svo hún er rétt kjörinn varaformaður. Þá er það allsherjarnefnd, það er Kolbrún Baldursdóttir, Guðlaugur Óskarsson, Guðrún Karls Helgadóttir, Guðbjörg Arnardóttir og hennar stað er Magnús Erlingsson núna. Þuríður Björg Víum Árnadóttir, Margrét Eggertsdóttir, Árný Herbertsdóttir og Anný Ingimarsdóttir. Eru fleiri tilnefningar? Svo er ekki, svo að allsherjarnefnd er rétt kjörinn og þá er það lagt til að Guðrún Karls Helgadóttir verði formaður. Eru aðra tilnefningar? Það er ekki, svo hún er rétt kjörinn formaður og Guðlaugur Óskarsson varaformaður. Eru fleiri tilnefningar? Það er ekki, svo hann skoðast rétt kjörinn. Nú þarf kjörbréfanefnd að koma saman og gerum við þá hlé á þessum fundi á meðan.
Steindór tilbúin. Hermann, tilbúin. Fundi er framhaldið og til máls tekur formaður kjörbréfanefndar Steindór R. Haraldsson. Forseti, kjörbréfanefnd kom saman og fór yfir kjörbréf séra Magnúsar Erlingssonar sem kemur inn sem varamaður fyrir séra Guðbjörgu Arnardóttur í Skálholtskjördæmi. Kjörbréfanefnd samþykki kjörbréfið. Undirskrifa Arna Gretarsdóttir, Steindór Haraldsson, Hermann Ragnar Jónsson og Anni Ingimarsdóttir. Ég legg til að kirkjuþing samþykki kjörbréfið. Geta kirkjuþingsfulltrúar samþykkt gjörðir kjörbréfanefndar. Takk fyrir og þá er Magnús réttkjörinn kirkjuþingsfulltrúi og bjóðum við hann hjartanlega velkominn til þings. Þá er það fyrsta mál á dagskrá og það er skýrsla kirkjuráðs. Það er í fyrri umræða og hún er flutt af kirkjuráði, framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér skýrslu kirkjuráðs fyrir síðastliðið starfsár. Fundir kirkjuráðs hefjast alltaf á reikningalestri og bæn. Kirkjuráðsfulltrúar minna sig á í hvers nafni þeir starfa og hafa í huga orð postulans verið með sama hugarfari sem Kristur Jesús var, úr 5. versi 2. kafla í bréfinu. Fundurinn er falinn Jesús sem sagði, biðju yður mun gefast, leiti og þeir munu finna, knýið á og fyrir yður mun upplöki verða. Þegar hver sá öðlast sem biður, sá finnur sem leitar og fyrir þeim sem á knýr mun upplöki verða. Þetta stendur í Matteus og Guðspjalli 7. kaflanum. Fyrsta inngangur. Biskup Íslands Agnes M. Sigurðardóttir er forseti kirkjuráðs. Auk biskup sitja í ráðinu 4 fulltrúar kjörnir og kirkjuþingi til 4 ára, 2 leikmenn og 2 guðfræðingar. Kjörnir fulltrúar í kirkjuráði eru séra Arna Gretarsdóttir, sóknarprestur á Reynivöllum Kjalnesprófasdæmi, séra Axel Árnason Njarðvík, héraðsprestur í Suðurprófasdæmi, Stefán Magnússon bóndi í Fagraskógi, Eyjafjarðar og Þingeyjaprófasdæmi og Svana Helen Björnsdóttir verkfræðingur og doktorsnemi við Háskólann í Reykjavík, Reykjavíkurprófasdæmi vestra. Varamenn eru Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, verkefnastjóri hjá Brimi HF, Berglind Hönnudóttir starfsmaður í Austurlandsprófasdæmi, séra Guðrún Karls Helgudóttir, sóknarprestur í Grafarvogskirkju og séra Hreinn Hákonarson, sérþjónustuprestur á Biskupsstofu. Kjörtímabil þess kirkjuráðs sem nú situr lýkur í lok kirkjuþings 2022 en það var kosið á kirkjuþingi 2018. Annað starfsemi kirkjuráðs almennt. Störf kirkjuráðs hafa byggt á lögum stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum, svo á starfsreglum kirkjuráð nr. 817 frá 2000 með síðari breytingum. Nýlegum þjóðkirkjunnar sem samþykkt voru 25. júní 2021 og tóku gildi 1. júlí síðastliðin eru þó mun styttri og einfaldari en eldra regluverk, en þar var ekki lengur fjallað kirkjuráð, heldur gengið út frá því að þjóðkirkja ráða mestu sínum málum og seti starfsreglur. Kirkjuráð hefur farið með framkvæmd sameiginlegra mála þjóðkirkjunnar, þar á meðal verkefna sem lög og stjórnvaldsreglur ætla því og erinda sem vísaði til þess meðal annars af hálfu kirkjuþings, prestastefnu, samtökum leikmanna, alþingis og ráðherra. Ákvörðunum kirkjulegra stjórnvalda sem heyrir undir lögsögu kirkjuráðs hefur mátt skjóta til kirkjuráðs til endanlegrar úrlausnar. Undanskildar eru ákvarðanir úrskurðar áfrýjunarnefnda, svo ákvarðanir biskups sem varða agavaldið og lausn ágreiningsmála svo og kenningu kirkjunnar. Ákvörðunum kirkjuráðs og framkvæmdasviði kirkjulegra stjórnsýslu verður eigi áfrýja til kirkjuþings en fjalla má málefni á kirkjuþingi að frumkvæði einstakra kirkjuþingsmanna. Kirkjuráð hefur undirbúið kirkjuþingi í samræði við forseta kirkjuþings og forsætisnefnd. Þá hefur ráðið undirbúið þingmál sín og veitt kirkjuþingsfulltrúum sem þess óska aðstoð við framsetningu þingmála. Kirkjuráð hefur annast framkvæmd ákvarðana þingsins ef annað hefur ekki verið ákveðið á kirkjuþingi. Kirkjuráð hefur undirbúið drög að fjárhagsáætlun í samræði við forseta kirkjuþings og formenn fjárhagsnefndar
og áritar ársreikninga og leggur það fram á kirkjuþingi. Að auki hefur kirkjuráð farið með fasteignamál þjóðkirkjunnar. Kirkjuráð hefur úthlutað styrkjum sem áður heyrðu undir kirkjumálasjóð og kristnisjóð og staðfestir úthlutunarnefndar af þeim fjármunum sem áður heyrðu undir jöfnunarsjóð sókna, samanber starfsreglur fjármál þjóðkirkjunnar Biskupsstofu nr. 931 frá árinu 2020. Kirkjuráð hefur haft forræði og forsjá Skálholtsstað og hefur einnig afskipti af málefnum Skálholtsskóla. Kirkjuráð hefur einnig skipað skólaráð Skálholtsskóla. Svo er að kirkjuráðsfundir. Kirkjuráð hefur haldið fund að jafnaði einu sinni í mánuði á Biskupsstofu og á þessu starfsári hefur ráðið haldið 11 reglulega fundi auk 4 aukafunda. Í kjölfar COVID-19 faraldursins hafa kirkjuráðsfulltrúar í auknum mæli stuðst við fjarfundabúnað. Á kirkjuráðsfundum sitja auk kirkjuráðsmanna og framkvæmdastjóra, skrifstofustjóri Biskupsstofu og fjármálastjóri Biskupsstofu þegar umræðum fjármál eru sérstaklega á dagskrá og biskupsritari sem ritar fundargerðir. Með tilkomu við aukasamnings milli Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar frá 7. september 2019 og breytingum á starfsreglum í kjölfar hans hefur hlutverk kirkjuráðs breyst þar sem kirkjuþing fer nú með fjárstjórnarvald þjóðkirkjunnar. Frá fyrsta kirkjuráðsfundi ársins 2021 sem var 7. til 8. janúar hafa forseti kirkjuþings og formaður fjárhagsnefndar setið fundi kirkjuráðs þegar fjallað fjármál. Forseti kirkjuþings situr auk þess fundi kirkjuráðs þegar málefni kirkjuþings eru til umfjöllunar. Vígslubiskupar sitja fundi ráðsins þegar málefni biskupsstólana eru til umfjöllunar eða þegar forseti kirkjuráðs felur vígslubiskupi að stjórna fundi. Svo kemur starfsfólk kirkjuráðs. Starfsfólk kirkjuráðs eru Brynja Dögg Guðmundsdóttir Brím, framkvæmdastjóri kirkjuráðs, Guðrún Finnbjarnardóttir fulltrúi, Arnór Skúlason arkitekt og verkefnastjóri viðhaldsverkefna fasteignasviði og Ásta Guðrún Bekk lögfræðingur. Gunnar Óskarsson ráðsmaður í Skálholti hefur einnig talist til starfsmanna kirkjuráðs en kirkjuráð samþykkt á 327. fundi þann 3. júní síðastliðinn að aðilaskipti yrðu á ráðningarsamningi hans og starfar hann nú eingöngu fyrir Skálholtsstað. Svo koma starfshópar kirkjuráðs. Samkvæmt reglum stjórnsýslu starfshætti kirkjuráðs hafa 3 starfshópar kirkjuráðs verið starfandi, lagahópur, fjármálahópur og kirkjustarfshópur. 1-2 kirkjuráðsmenn starfa í hverjum hópi ásamt starfsmanni frá Biskupsstofu og formanni fastanefnda kirkjuþings. Ásdís Klásen, fjármálastjóri Biskupsstofu, starfar með fjármálahópi. Sérar Hreinn Hákonarson, sérþjónustuprestur og fræðslu-kjærleikþjónustusviði, starfar með kirkjustarfshópi og Ásta Guðrún Bekk lögfræðingur starfaði með lagahópi. Stefán Magnússon starfar með lagahópi, Svana Helen Björnsdóttir og séra Axel Árnason Njarðvík með fjármálahópi og séra Arna Gretarsdóttir með kirkjustarfshópi kirkjuráðs. Svo kemur samstarfsnefnd Alþingis og þjóðkirkjunnar. Samstarfsnefnd Alþingis og þjóðkirkjunnar starfaði á grundvelli laga nr. 12 frá 1982 sem fjalli brott með gildistöku nýrra þjóðkirkjulaga 1. júlí 2021. Nefndin hefur ekki haldið fund á starfsárinu. Svo koma verkefnin. 59. kirkjuþingi 2019 var framhaldið á Grand Hotel í Reykjavík 10. september 2020. Þinginu hafði ítrekað verið frestað frá nóvember 2019 vegna COVID-19 heimsfaraldurs. Til umfjöllunar á þinginu voru 40 mál og á þessu tímapunkti var helmingur þeirra afgreiddur eða 20 mál. Þegar þinginu lauk hófst kirkjuþing 2020-21 þann 12. september og stóð þar til 15. september en þá var því frestað. Þinginu var framhaldið í gegnum fjarfundabúnað 7. nóvember 2020 vegna COVID-19 heimsfaraldursins og þann 13. mars 2021 var kirkjuþingi haldið áfram þá á Grand Hoteli og lauk þinginu 14. mars 2021. Auka kirkjuþing 2021 var svo haldið 21. júní, 27. ágúst og 4. október en þá var því slitið. Á þinginu 2020-21 voru lögð fram 49 mál, kirkjuráð lagði fram 11 mál, biskup Íslands flutti 9 mál og þingmannamál voru 31. Alls voru 42 mál afgreidd á þinginu. 3 mál voru dregin tilbaka og 4 málum frestað til næsta reglulega kirkjuþings. Gerðir kirkjuþings voru birtar á vefsíðu kirkjunnar. Þar eru birtar breytingar og starfsreglum, nýjar starfsreglur, ályktanir og samþykktir kirkjuþings. Kirkjuráð hefur unnið að framkvæmd og kynningu þeirra mála sem kirkjuþing fól ráðinu að sinna.
Jafnframt hafa það starfsreglur sem samþykktar voru fyrir gildistöku nýrra laga þjóðkirkjuna verið birtar í stjórnartíðindum, en nú þjóðkirkjunni er ekki lengur skylt að birta starfsreglur í stjórnartíðindum eftir gildistöku nýrra laga þjóðkirkjuna. Svo koma ályktanir þingsins 2019. Hér verður grein fyrir þeim 20 málum sem að biðu síðari umræðu kirkjuþings 2019, þegar síðasta skýrsla kirkjuráðs var lögð fram. 5 málana voru dregin tilbaka, 2 fengu ekki framgang og einu mál var hafnað. Ekki er fjallað þessi 5 mál hér. En það voru hérna sameining prestakalla. Viljið að þetta sé allt lesið? Þetta er sem sagt ályktanir kirkjuþings 2019 hérna á næstu 2-3 blaðsíðum. Og þá að blaðsíðu 7 kom ályktanir kirkjuþings 2020 til 2021 og það eru líka skráðar hérna þessar ályktanir. Það er að segja, byrjaði náttúrulega á þessar skýrslu sem ég er að lesa núna. Það er að segja hinni sem var í fyrra og svo er fjármálin og svo er þetta rakið hérna allt á næstu blaðsíðum. Alveg til blaðsíðu. Blaðsíðu 18 og þá koma ályktanir aukakirkjuþingsins í 2021 í júní, ágúst og október og það var þarna fyrst kjarasamningurinn og svo hérna starfskostnaðurinn og hérna alls aðgerðir í fjármálum og sala fasteigna og eitthvað fleira og það endar á blaðsíðu 20 og þá eru mál lögð fram að kirkjuráði á kirkjuþinginu 2022, það er að segja núna. Og það eru 4 mál sem að kirkjuráði leggur fram á þessu kirkjuþingi. Það er skýrsla kirkjuráðs, það er skýrsla fjármál, það er tillaga til þingsályktunar niðurlagningu kirkjumiðstöðvar við Vestmannsvatn og það eru tillögur á starfsreglum íslensku þjóðkirkjuna erlendis. Og síðan eru hérna næsti kafli fasteignir. Og fasteignina það gilda starfsreglur pressetur og verða fasteignir þjóðkirkjunar með síðari breytingum og síðan er hérna talað fasteignasviðið og síðan seldar fasteignir og helstu viðhaldsverkefni. Og svo kemur næsti kafli á blaðsíðu 22 þessum eru verkefni kirkjuráðs á sviði fjármála og það er hérna náttúrulega mest Skálholt, Tónskóli þjóðkirkjunar, fjölskyldu og sálgæslu þjónustu kirkjunar, stjórn kirkjuhúsi Skálholtsútgáfunnar, Strandakirkja í Selvogi, kirkjuþing unga fólksins. Kemur svo þar næsta blaðsíðu 25. Og þar eru rakin mál á blaðsíðu 26 sem að kirkjuþing unga fólksins fjallaði og þeim málum verður fylgt eftir á kirkjuþinginu, ekki þessu heldur á fundinum sem að mér skilst að ég verið í nóvember. Er það ekki rétt? En nú ætla ég að flytja lokaorðin. Skýrslur kirkjulegra stofnana og nefnda birtast í árbók kirkjunnar sem nær öllu jöfnu yfir tímabili frá 1. júní til 31. maí. Árbókin er gefin út á rafrænu formi nema tölulegar upplýsingar prófasdæmi, prestaköll og sóknir og þessa bók hafið þið fengið núna í hendur sem að kom hér beint úr prentuninni í síðustu viku. Og svo eru fylgiskjöl sem að fylgja þessu, það er framkvæmda áætlun fasteignasviðs fyrir árin 2022-4, fundagerðir stjórnar Skálholts, samningurinn vegna framkvæmda í Skálholtskirkju og kynningarglærur framkvæmdastjóra Skálholts framtíðarsýn. Og það á að vera inn í gagnaherbygginu sem fylgiskjöl með þessari skýrslu. Takk. Orðið er laust skýrslu kirkjuráðs. Gjörðu svo vel, Steindór Haraldsson tekur til máls. Forseti, ég hef aldrei tekið til máls áður eftir fyrsta mál. Ég gat ekki látið það framhjá mig fara, en það var hægt að skrá það í mína sögu hér á kirkjuþingi að ég hef tekið til máls í þessu máli. En ég
geri það kannski mest vegna þess að ég geri ráð fyrir því að þetta sé síðasta skýrsla sem að kemur frá kirkjuráði. Og ég ætla bara að segja það að ég var að þakka kirkjuráði fyrir sitt starf. Þetta er vantáklátt starf og ekki einfalt. Við þekkjum það öll að þegar við erum að samþykja og hafna og taka þessa ákvörðun og aðra ákvörðun og orkar að tvímælist og gert er og allir sem er að vinna að þessu og allir sem hér er inni og að vinna við kirkjuna gera það af heilum hug eftir því sem best geta. Ég bara kem hér upp til þess að þakka fyrir og ég ætla ekki að fara ofan í það sem að biskup sagði en ég þakka bara fyrir þetta. Takk. Til máls tekur Hreinn Hákonarson. Eru fleiri endilega gefið í mig merki? Forseti, ég vil þakka þessa skýrslu kirkjuráðs og hún sýnir náttúrulega eins og fyrir daginn hvað starf kirkjunar er umfangsmikið og mikilvægt. Ég veit ekki hvort það er rangminni hjá mér hvort að það hafi áður verið í skýrslum kirkjuráðs getið hver urðu afdrif mála. Ég held að það hafi verið svo og ég sakna þess dálítið í þessari skýrslu, það er kannski bara nýtt verklag, ég veit það ekki, en ég held að sé mjög mikilvægt að það sé greint frá afdrifum mála. Hér er lögð mörg mál fram og hvað verður svo þau? Hver er framkvæmdin? Ég hefði haldið að kirkjuráð ætti að sjá einhvers konar framkvæmd og greina frá því hvað gert var. Ég rek náttúrulega fyrst og fremst augun í þetta vegna tveggja mála sem ég flutti á síðasta þingi og getið er hér í skýrslunni. Ég veit ekkert hvað varð þau. Þetta voru 2 þingsályktanir. Var eitthvað gert í því að koma þessari hugmynd kirkjuþingsmannsins áleiðis? Þannig að mér finnst að það verði að bóka það og sýna það bara líka upp á skráningu sögunar í framtíðinni. Þetta 100 ár, hvað ef einhverjum manni dytti það í hug, manni dettur náttúrulega margt alveg ótrúlegt í hug, að fara að rýna í störf kirkjuráðs, kirkjuþings fyrir 100 árum, hvað varð málið? Ég held að sé mjög mikilvægt að það sé greint í gögnum kirkjunar hvað varð einstök mál, hvernig þeim var hrundið í framkvæmd eða ekkert aðhafst. Þannig að ég spyr út af þessu 29. og 30. máli sem ég flutti í fyrra þegar var þingsályktun hugverkaskráningu, hvað var gert í því? Það kemur ekki fram í skýrslunni svo ég sjái og eins þingsályktun tækifærisgjafir til embættis biskups Íslands. Það kemur ekki fram. Ég veit eins og það var unnið í málinu, en það kemur ekkert fram hér sem maður hefði ætti að koma fram. Ég er nú bara með þessa athugasemd í sambandi við þetta atriði. Það sem að biskup hefur brugðið sér frá, að þá varpa ég þessu til annara í kirkjuráði hvort þeir geti svarað þessu. En orðið er laust. Ef enginn hefur hvatt sér hljós, þá er bara umræði lokið þó að biskup sé ekki hér í salnum, ég held hún sé í viðtali í sjónvarpinu og þá er bara fyrri umræðu lokið og lagt er til að málinu sé vísað
Til annarar umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til allsherjarnefndar, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið annað dagskrármál. Það er skýrsla fjármál kirkjunnar. Það er flutt af kirkjuráði og framsögumaður Svana Helen Björnsdóttir og þetta annað mál er til fyrri umræðu á þingskjali nr. 2 og tekur þá Svana Helen Björnsdóttir til máls. Forseti, þetta gengur alveg ótrúlega hratt hjá okkur. Má ég svo biðja hver er á tölvunni að stýra, Hermann? Já, á eftir, þegar ég kem aðeins síðar, þá ætla ég biðja að birta fjárhagsáætlunina. Þá fer ég hana. Forseti, árið 2021 hefur einkennst af miklum skipulagsbreytingum sem á tiltekt í fjármálum Þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Fjármálasvið Þjóðkirkjunnar biskupsstofu samanstóð af 7 starfsmönnum á haustmánuðum 2020 en í upphafi ársins 2021 eftir erfiðar uppsagnir stóðu eftir þáverandi fjármálastjóri sem var í veikindaleyfi, staðgengill fjármálastjóra, bókari og gjaldkeri. Mikið álag hefur verið á sviðinu, verkefnin hefur þurft að vinna með færra fólki en áður og breyttu verklagi. Verkferlum var breytt og verklag bætt innan fjármálasviðsins, meðal annars var milliuppgjörum skilað til kirkjuráðs ársfjórðungslega. Uppgjörin hafa verið rýnd mjög nákvæmlega af kirkjuráði en einnig hafa þau verið kynnt og rædd í fjárhagsnefnd kirkjuþings. Vinna og skil á ársreikningi Þjóðkirkjunnar biskupsstofu fyrir árið 2020 gekk þó vel og var hann birtur og undirritaður á kirkjuþingi 12. mars 2021. Aldrei áður hefur ársreikningur verið unnin svo hratt og aldrei áður hefur ársreikningur verið lagður jafn snemma fyrir kirkjuþing og í ár. Í vor var tekin svo ákvörðun að útvista færslu bókhalds til endurskoðunar fyrirtækisins Deloitte. Eftir þessa breytingu voru aðeins fjármálastjóri og gjaldkeri starfandi á fjármálasviði. Á sama tíma var tekin ákvörðun að færa útreikning launa frá fjármálasviði yfir á mannauðssvið. Þetta þýddi að launavinnslan var færð úr bókhaldskerfi Navision yfir í mannauðskerfi Kjarna. Áfram var þó Navision launakerfi notað til launavinnslu fyrir hluta þess fólks sem fjármálasvið sér launavinnslu fyrir. Þessar breytingar reyndust ekki vel. Misræmi og villur komu upp við launavinnslu sem unnin var í Kjarna. Og nú í haust var því ákvörðun tekin að snúa tilbaka og eru nú öll laun reiknuð og bókuð á fjármálasviði. Fjármálastjóri hætti störfum í júní og var þá Ásdís Klásen sem áður hafði verið staðgengill og starfandi fjármálastjóri, fastráðinn sem fjármálastjóri Þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Útvistun bókhalds hefur ekki reynst jafn vel og vonast var til og því er nú hugað að ráðningu nýs starfsmanns inn á fjármálasvið sem mun nýtast í fjölbreytt verkefni fyrir sviðið. Mannabreytingar á fjármálasviði hafa reynt mjög á starfsemi sviðsins. Mikið álag á fátt starfsfólk sem hefur í einhverjum tilvikum hægt á verkefnum. Til dæmis gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2021 sem er þó í góðum farvegi nú og er kynnt á þessu kirkjuþingi með fyrirvara heildartekjur Þjóðkirkjunnar biskupsstofu en þær fást ekki endanlega ákvarðaðar fyrir ný ríkisstjórn hefur verið mynduð og Alþingi hefur samþykkt fjárlög ársins 2022. Fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 sem hér er lögð fram nú er unnin af fjármálastjóra í samráði við stjórnendur einstakra sviða og starfsdeilda Þjóðkirkjunnar biskupsstofu og í samræmi við bókhalds- og kostnaðarliði núlíðandi árs. Vinna við fjárhagsáætlun hófst í maí fyrir á þessu ári og hefur staðið með hléum fram í október. Drög að fjárhagsáætlun voru kynntar
vel og ræddar reglulega á kirkjuráðsfundum og voru lokadrög þau sem hér eru lögð fram kynnt á kirkjuráðsfundi 7. október síðastliðinn. Fjárhagsnefnd kirkjuþings hefur verið kynnt áætlunin og hefur nefndir rættan á fundi sínum í aðdraganda kirkjuþings nú. Helsti óvissur þáttur fjárhagsáætlunar er tekjuliðurinn, það er endurgjald samkvæmt viðaukasamningi sem gerður var 2019 kirkjujarðasamkomulag. Upplýsingar heildartekjur liggja ekki fyrir eins og fram hefur komið en áætluð tala er rúmlega 3,9 milljarðar króna. Og þá að fjármálum sókna. Sóknargjöld ársins 2020 voru 975 krónur á mánuði fyrir einstaklinga 16 ára og eldri og hækkuðu þau heilar 50 krónur milli ára. Þau eiga að taka breytingum til samræmis við það hækkun sem verður á meðal tekjuskattsstofni einstaklinga á öllu landinu en það hefur ekki orðið. Það er mjög brýnt að fá leiðréttingu á sóknargjöldum því flestar sóknir eru í miklum eða mjög miklum vandræðum með að fjármagna kirkjustarf sitt. Þetta mál þarf að setja oddinn í starfsemi þjóðkirkjunnar á næstu misserum. Það þarf að kynna enn betur alltaf fjölbreytta, góða starf og þjónustu sem sóknir all land eru að sinna. Þá gegnir þjóðkirkjan afar mikilvægu hlutverki í velfarðarmálum allrar þjóðarinnar sem vekja þarf athygli á. Mikilvægt er að einhver taki að sér að leiða þetta mál og sjái að stilla saman strengi hinnar mörgu sókna. Það gæti til dæmis verið í höndum kirkjuþings að styðja við og leiðbeina í þessu máli. Hver sóknargjöldin verða á komandi ári kemur ekki í ljós fyrir fjárlög fyrir næsta ár hafa verið samþykkt á Alþingi. Og þá að rekstrar afkomu þjóðkirkjunnar Biskupsstofu. Rekstrarhalli ársins 2020 nam 653,9 milljónum króna. En þar af nam tap af sölu fasteigna 207,5 milljónum króna. Og hrein eign félagsins í árslok 2020 nam 4.136,7 milljónum króna. Og til að bregðast í taprekstri kirkjunar var unnin aðgerðaáætlun með skýrum verkferlum sem snúaði milli uppgjörum til að hægt sé að nota bókhaldið sem stjórntæki við betri ákvarðanatöku og getur til að bregðast hratt við ófyrirsjáanlegum atvikum. Og þá fjárhagsáætlun þjóðkirkjunnar Biskupsstofu fyrir árið 2022. Kannski fái hana upp, Hermann. Svo áætlun sem þið sjáu hérna, þetta er sem sagt áætlun 2021, borin saman við áætlun 2022 og því miður eru við ekki með rauntölur ársins 2021 til samanburðar, þannig að við skulum hafa það í huga. Þetta eru 2 áætlanir, rauntölur ársins 2021 eru ekki inn í þessu. Nú, en fjárhagsáætlun ársins 2022 er fylgiskjal með þessu skjali sem hér er flutt. Áætluð greiðsla frá ríkinu til þjóðkirkjunnar Biskupsstofu á árinu 2022 er 3,9 milljarðar króna. Eins og fyrr segir hefur svo fjárhæð ekki fengist staðfest hjá fjármála- og efnahagsráðuneytinu eða verið birt í frumvarpi til fjárlaga fyrir árið 2022 en vænta má staðfestingar í lok nóvember eða byrjun desember þegar fjárlög verða samþykkt. Ekki er gert ráð fyrir að launakostnaður verði 3,1 milljarður króna og þar af nemur launakostnaður presta og biskupa tæpum 2,5 milljarði króna. Úthlutanir og styrkir til sókna og annara eru 12% af heildartekjum þjóðkirkjunnar eða 495 milljónir króna. Rekstur og viðhaldskostnaður fasteigna í eigu þjóðkirkjunnar er áætlaður 329 milljónir króna. Rekstrakostnaður vegna kirkjuþings og kirkjuráðs er áætlaður tæpar 100 milljónir króna. Áætlaður húsnæðiskostnaður þjóðkirkjunnar í Katrinatúni 4 er áætlaður tæpar 75 milljónir króna. Rekstrakostnaður tónskóla þjóðkirkjunnar lækkar á milli ára og er áætlaður 21,3 milljónir króna og verkefnatengdir kostnaðarliðir eru unnir í samræmi við verkefnaáætlun en aðrir liðir hækka vegna verðlagsbreytinga. Nú, viljið þið að ég fari yfir þessa áætlun
það er hérna heildaráætlun, hún er auðvitað, sko, hefur verið lögð fram og svo eru sundurliðaðar áætlanir fyrir hvert svið. Og ég kannski fara bara yfir heildaráætlunina, ég er náttúrulega búin að lýsa helstu tölum ef þú ferð upp aftur. Og þá sjáum við sko að þessi áætlun, hún byggir, tölurnar tala sjálfsögðu sínu máli og ég bið ykkur að horfa þess á þessar tölur. Hún byggir á raunverulegum kostnaði á yfirstandandi ári. Það er að segja, í þessari áætlun er ekki búið að fara í neina sérstakar hagræðingar aðgerðir, en við sjáum það ef við lítum niður í botn, nei ekki lengra, við erum bara að horfa á þessa, já, að þá verður þarna rekstrar tap upp á 464 milljónir. Og þetta er það sem við þurfum að ræða hér. Sem sagt, hvernig ætlum við að mæta þessu tapi? Hvaða leiðir höfum við til þess að loka þessu gati? Og vitandi það að stærsti hluti tekna þjóðkirkjuna fari að greiða laun presta, þá verður auðvitað að horfa á þann lið alveg sérstaklega. En svo bara allt annað líka. Ég legg til að þetta mál fari til annarar umræðu og fari inn í fjárhagsnefnd. Þakka fyrir. Orðið er laust. Steindór Haraldsson hefur beðið orðið. Já, Gísli Jónasson, gjör svo vel, og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, mér fannst eðlilegt að ég sem formaður fjárhagsnefndar kæmi hér í framhaldi af varaformanum og gerði aðeins grein fyrir stöðu þessa máls vegna þess að það er nú kannski svolítið mér að kenna að Svanna Helen kynnir hér fjárhagsáætlun með svona miklum halla. Það er að segja, ég lagði það til og það var samþykkt að við myndum kynna raun áætlun eins og hún yrði miðað við það starf sem í gangi er og það er hugmyndi sem menn hafa starf á næsta ári ef ekkert væri gert í aðhaldi. Og þá sjáum við, og það er eiginlega svolítið merkilegt að sjá það, að ef svo yrði, þá myndum við vera með nokkurn veginn sama halla eins og var á árinu 2020 að frádregnum þessum fasteignatapinu sem þá var, þar að segja cirka 450 milljónir. Og mér finnst, eins og ég orðaði nú við forseta hér áðan, að ég sé svolítið í stöðu barnsins í ævintýri H.C. Andersen sem allt í einu rétti fram hendur og bent og sagði keisarinn er ekki í neinum fötum. Það er að segja, ég lagði það til að þingheimi og öðrum yrði bara gert ljóst hvert fjárlaga gatið í raun og veru eru, eða það er að segja svo glíma sem við stöndum frammi fyrir. Og þetta er önnur aðferðin notuð var á síðasta ári með síðustu fjárhagsáætlun sem var þarna til samanburðar og þess vegna er samanburður við þá fjárhagsáætlun svolítið óraunhæfur og eins og kom hér fram, við erum ekki búin að fá rauntölur fyrir árið, en það er árið ekki liðið, en í síðustu fjárhagsáætlun var farin svo leið
að leggja til ákveðnar aðhaldsaðgerðir, skera niður liði og svo komu frómar óskir í svona einhverjum texta að menn næði fram hagræðing og hinu og þessu. Og því miður þá hefur það nú ekki allt gengið eftir. En með því móti tókst að kynna áætlun sem að fyrir árið í ár átti að skila halla upp á 91 milljón. Við vitum það eins vegar að hallin í ár verður mun meira en 91 milljón. Það er alveg ljóst. Ég get hins vegar ekki og ætla ekki að vera að spá maður hver hann verður. Við vonum auðvitað að hann verði þarna ekki óstjórnlegur og hann verður auðvitað ekki eins og 2020 en hann verður. Það er ljóst. Fjárhagsnefnd, eins og kom fram í skýrslunni, fundaði núna bara fyrir stuttu síðan þessi loka drög fjárhagsáætlunar og þar komu þetta fram ýmsar hugmyndir aðhaldsaðgerðir og á þess að fara að nefna neina tölur beint þá vorum við þegar þar komin, ef ég man rétt, svona eitthvað á 300 milljónir sem við sáum í hendi að mætti svona með ýmsum hætti ná niður og þá til viðbótar ætti eftir að skoða fasteignamálin og launamálin. Þannig að auðvitað er þetta ekkert ókleift fjall en þetta er vissulega áskorun og verkefni. Og þess vegna var það tillaga mín og það til forsætisnefndar að við hefðum þetta verklag, við kynntum áætlunum eins og hún er núna og síðan væri það verkefni sem að fjárhagsnefnd tekur að sér milli umræðna að fara yfir þetta alveg lið fyrir lið með fjármálastjóra og öðrum, finna allar leiðir til aðhalds og jafnframt að skoða þá þær tillögur sem að lágu þá ekki fyrir en líka fyrir núna, til dæmis í fasteignamálum og annað hugsanlega hvað hægt er að gera. Og þess vegna hef ég lagt það til að málið fari eftir fyrir umræðu hér bara til nefndar og nefndin fái einhverjar vikur til að vinna það og síðan verði á framhaldsþingi seinni umferðin þar sem við leggjum þá fram fjárhagsáætlun sem vonandi verður nú nær núllinu eða á núllinu heldur en þessi áætlun. Ég vildi bara skýra þetta svona hér í upphafi svona vegna umræðunar. Síðan er það svo annað mál að hér fyrir þinginu liggja ýmis mál, bæði til hagræðingar og líka til útgjalda. Og það er alveg ljóst að það er ekkert vit að við afgreiðum að mínu viti útgjaldafrek mál núna fyrir en að það er búið að ganga frá fjárhagsáætlun og athuga hvort að það er hægt að finna þeim pláss. Þannig að þetta leiðir held ég af sér að ýmis mál yrðu þá að bíða í annarri umræðu líka, svona allavega ef menn vilja þykja mín ráð þetta. En ég vildi nú bara hafa þetta innlegg svona hér í upphafi inn í umræðuna og skýra það aðeins hvers vegna hlutirnir eru eins og þeir eru. Þetta er sem sé alveg vísvitandi gjörð að við fórum ekki út í það að reyna að tálka þetta helming fyrst og leggja það svo fram með eitthvað slíkt heldur vildum bara að menn horfðust í augu við heildarverkefni. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Bryndís Malla Elídóttir og síðan Gísli Gunnarsson. Forseti, hér sjáum við sæng okkar útbreidda. Ef fer sem horfir,
og ekkert að gert, þá hefur kirkjan tapað tæpum, eða halli á kirkjunni verið tæpur milljarður á síðustu 2 árum. Það þarf ekki að hafa mörg orð um það, að það gengur ekki og kirkjan mun bara hreinlega hrynja ef ekkert að gert. Það er oft þannig að þegar að fólk lendir í krísu og upp við vegg, þá er gjarnan krafsað í það sem hendi er næst, til þess að reyna að bjarga sér. Við þurfum að gæta okkur á því að gera það ekki. Við þurfum að anda ofan í magann og það þýðir ekki að fara í einhverja tálgunar pælingar eða eitthvað slíkt. Það þarf hreinlega það þarf stefnubreytingu. Kirkjan getur ekki boðið upp á þjónustu sem kostar meira heldur hún þá féð sem hún fær inn. Það er þannig. Við verðum að horfast í augu við það að kostnaðurinn við þjóðkirkjuna verður að vera á pari við það sem þjóðkirkjan aflar. Annað er óábyrgt og gengur ekki lengur. Og það gengur ekki að fara yfir svið og segja nú er eitt prestur að hætta þarna, þá skulum við kasta því, þá er losnar ein laun og þetta er svona, þá við getum selt þetta og eitthvað svona, þetta er bara kák og ekkert annað. Þetta er óskipulög vinnubrögð og hentistefna og fer illa með okkur þegar til lengi tími litið. Það þarf að gera heildar úttekt á allri starfsemi þjóðkirkjunnar og átta sig á því hvað hún getur boðið upp á mikla þjónustu. Það verður að gera það. Og með fullri virðingu fyrir fjárhagsnefnd, hún hefur unnið mjög gott verk undir stjórn Sér Gísla og lagt sig fram og það er þakkarvert. En ég held að máli sé stærra en það. Ég held ekkert um það, ég er alveg sannfærður um það. Við verðum að núna í framhaldinu að kafa og velta við hverjum steini og reyna átt okkur á því hvað við getum leyft okkur í þjónustu. Það er auðvitað voða gott að geta gert þetta og geta gert hitt. Og ég get ekki sagt að neitt af því sem þjóðkirkjan er að gera sé ekki góð mál. Málið snýst ekkert um það. Málið snýst um það að við rústum ekki þjóðkirkjunni fjárhagslega. Og ég ber fulla virðingu fyrir allri vinnu sem hér hefur unnin. Ég held við þurfum að taka enn betur á. Þetta gangi ekki lengur. Það sé ekki hægt að fara í þetta far aftur og aftur. Það skori niður núna og svo er eftir 1 eða 2 ár þá er komið á sama stað aftur. Það verður að við verðum að sníða okkur stakkandi vexti. Og það sem ég lagði til hér á árum áður og allir orðnir hundlegir á, að ég lagði til hvað þetta er annað að það hefði farið og gerðar sviðsmyndi fyrir starfsemi þjóðkirkjunnar og það hefði betur verið gert. Því að þá sæjum við núna hvar við værum í raun í hvað fara peningarnir nákvæmlega og hver er þörfin. Hver er mannskapsþörfin í þjóðkirkjunni? Hefur það verið tekið út? Ekki hef ég orðið varðið það. Og það er sagt, við erum að vera með þetta marga þarna og þetta marga þarna og þetta marga þarna og hvar á bak við það? Það eru bara orð. Ég held sko að ég ætla ekki að fara að benda á eitthvað að það mætti spara þetta og spara hitt. Ég ætla ekki að gera það. Alls ekki. Ég held að maður sér auðvitað margt sem mætti betur fara en það er engin ástæða til þess fyrir mig að vera að fara ofan í það núna. Þetta er aðalega spurningin stefnu og vinnubrögð. Hvað við gerum. Og við erum á tímamótum, við erum að fara að setja í gang rekstrarskrifstofu og við erum að þegar við setjum hann í gang þá er þetta eitt af því sem við erum að hafa í huga sem við blasir þeim framkvæmdastjóra sem tekur við.
og ef hann er ekki fær það að sinna því, þá á bara annarkvæmt ekki að ráða en að láta hann fara eins fljótt og hægt er. Og það er ekkert, við höfum ekkert val. Við verðum nú þurfum við að stíga fast í jarðar í þessum málum og ganga þann veg sem er erfiður. Það sem framundan í kirkjunni eru sársaukafullir tímar. Það er alveg örugt. Það er alveg örugt að fullt af fólki með missa vinnu. Það er þannig. Við skulum bara segja þetta eins og það er. Og það eru sársaukafullir tímar þegar það þarf að skera niður fjárlög eða fjármál. Vegna þess að það verður ekki gert öruvíst að komi niður á einhverjum. Það er alveg ljóst. Og það eiga eftir að við þurfum að standa af okkur þann storm sem verður í fangið næstu árin. Því að við munum hafa storm í fangið næstu árin. Það eru svo gífurlega margir sem að segja ekki gera þetta hjá mér, ekki gera þetta hjá mér og það er einmitt það sem gerist. Að þarna áreitið verður mjög mikið ekki skera niður mér og ekki skera niður mér. Það má ekki hugsa svona, það verður að láta heildina. Það verður að horfa með heildina og hver einn og einasta persóna er það bara lítið í því samhengi. Þetta eru stór halli sem að blasir við, en þetta er ekki halli ennþá. Þetta er óskum það er verið ósk eftir því að kirkjan eyði 464 milljónum meira heldur hún aflar. Það er nákvæmlega málið. Og þá spyr ég, er þetta bara forsvaranlegt? En þetta, eins og Gísli sagði, þetta er upphæsla á því sem að verið hefur og þess vegna þurfum við að breyta því sem verið hefur. Og það gerum við ekki bara með því að grípa eitthvað hálmstrá og slíta það upp. Þetta er stærra mál en svo. Ég varst gott að Svanna kom inn á sóknargjöldin áðan. Ég þakka fyrir það. Þetta er mjög þungt og erfitt mál og við áttum mjög góðan fund með efnahags- og viðskiptanefnd í fyrra. Það þarf að spila þetta svolítið skynsamlega. Við sjáum það þegar fjárlög koma fram, hvernig málin okkar verða. Við eigum sóknarmöguleika og möguleika hérna inn í kerfinu ef að rétt er haldið á spilum. Og á bakvið sóknirnar væri, ég tek heilshugar undir þá tillögur sem að hér eru það að kirkjuþingi standi komið þar og þjóðkirkjan í heild komið þar betur á bakvið. En ég ætla ekki að fara út í það nána núna, en ég þakka bara fyrir þetta samt. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Takk fyrir. Til málstöku Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, vil fá þakka kirkjuráði sín góðu störf og Svönu Helenu fyrir skýra framsetningu. Staðan er vissulega alvarleg og mikill halli á framlagðri fjárhagsáætlun sem að við tökum öll alvarlega. Mér langar hins vegar að minna okkur á að það geta líka falist tækifæri í þrengingum og við megum ekki missa sjónar á því í þessari umræðu. Það eru mikla breytingar framundan og það var mjög gott og ég þakka fyrir þau orð að heyra orð biskups í sinni hugleiðingu í morgun hvernig við byggjum á því sem við eigum og þekkjum. Og framundan eru tækifæri til breytinga, til að endurskipuleggja, betrum bæta, til þess að efla enn frekar störf og þjónustu kirkjunar, því það er alltaf markmið okkar, að efla kirkjuna. Og það er vel hægt, þrátt fyrir erfiða fjárhagsstöðu. Það er vel hægt ef við höldum vel á spöðunum, trúum því að við höfum tækifæri nú sem fyrr, þó að staðan sé alvarleg, þá eru tækifæri þrengingunum og við trúum því
og horfum björtum augum til framtíðar. Takk. Ég hafði hugsað mér að gefa kannski smá hlé núna, það er svo heitt hérna inni og þannig að við bara hreyfum okkur aðeins í 5 til 6 mínútur. Það er hlé.
Fundi er framhaldið og til máls tekur Bryndís Malla, það er Gísli Gunnarsson og eftir honum er Hreinn Hákonarson. Forseti, Steindór þakkaði fjárhagsnefnd fyrir velunni störf í umræðum þessa fjárhagsáætlun. Ég verð nú að segja það að hann getur ekki þakka fjárhagsnefnd fyrir þetta plagg, því að þetta er ekki búið til af fjárhagsnefndinni. Og þessi háa tala sem hérna er lögð fram er bara, ég vil kalla hana óskalista. Og ég gerði svona smá athugasemd, það var reyndar einn fundur daginn hjá fjárhagsnefnd þar sem þetta var kynnt og þar var boðað að þessi tala yrði lögð fram á þinginu og ég var ekki alveg sammála formanni nefndarinn það að gera það. Ég vildi frekar leggja fram raunhæfari tölu eftir að fjárhagsnefnd væri búin að fara yfir þetta og eins og framkom áðan, bara strax á klukkutíma þá vorum við og fjármálastjóri með tölu sem var eitthvað 200 milljónir sko. Þannig að ég spyr svona mér finnst ekki rétt að leggja þetta fram hér fyrir alþjóð svona til að stuða. Því að vissulega verður þetta ekki sú tala sem við getum sætt okkur við. Og ég ætla að vona það að á næstu vikum þá muni fjárhagsnefndin ásamt fjármálastjóra fara vel í gegnum þetta og lækka þessu tölu. En öll umræða á þessu þingi, öll mál, sama hvað góð eru, munu litast af þessari tölu sem hér er sýnd, sem okkur er sýnd hér, því miður. Svana sagði sem maður hefur farin að heyra svo oft síðustu misserinn að stærstu hluti greiðslna séu laun til presta og þess vegna hljóti þar að þurfa að skera niður. En gott og vel, við megum ekki gleyma því að kirkjujarðasamkomulagið fjallar fyrst og fremst launagreiðslur til presta. Samkomulagið er það og ákveðins fjölda starfsmanna á biskupsstofu. Við megum ekki gleyma því. Ég hef stundum sagt að fjármál kirkjunar er ekkert ósvipuð fjármálum sveitarfélaga. Þegar nýju sveitarstjórnarmenn koma inn þá halda þeir geti farið að díla með fullt af peningum. En staðreyndin er svo að 90% af fjármálum sveitarfélaga eru bundin. Þú hefur kannski 10% til að gera eitthvað sem þið langar til að gera. Hitt er bundið í laun og eru lögbundnar skyldur. Og við þurfum líka að huga því hvað eru lögbundnar skyldur þjóðkirkjunar. Hvað er það sem okkur ber að gera? Og við verðum fyrst og fremst að einbeita okkur að því og við verðum því miður að hætta með önnur verkefni sem eru í sjálfu sér mjög góð. En þarna verður að forgangsráða í þessu. Hvað ber okkur að gera og hvað er það sem við erum að gera umfram það sem okkur ber að gera. Mér langar til að minnast áran eftir hrun. Þau voru okkur mjög erfið. Þar samþykktum við kröfur ríkisins í nokkur ár, 5 ár minni mig, mörg 100 milljón króna niðurskurð. Ætlaði ekki verið 300 milljónir á ári. Einhvern veginn tókst okkur samt að vinna þá vinnu án þess að steypa okkur í skuldir. Okkur tókst það. Og samt þá var alltaf númer 1, 2 og 3 hjá okkur að vera ekki að segja fólki nema í ítrustu neyð, vernda störfin töluðum við Og það reynda var hægt með svona dýrustu embættin eins og pressembætti erlendis og annað slíkt. Það var gripið til þess að taka svona ofan af kökunni aðeins. En þetta tókst þá og þess vegna sé ég ekki að hverju okkur ætti ekki að takast þetta núna. Það var náttúrulega gríðarlegt högg þarna
með söluna á Laugaveginum. Og þær vendingar sem voru í því málið og því að þar var svo gífurlega mikla peninga sem okkur var sýnd svona í upphafa væri svona nokkuð auðveld leið að ná miklum peningum, en svo þegar upp var staðið og það mál gekk sinn gang þá var það miklu minna en upphaflega stóð til, og það skýrir að stórum hluta þessa slæmu tölu fyrir árið 2020. En ég er bara að standa hérna upp til þess að minna á það að það er hægt að gera þetta. Við höfum gert þetta áður án þess að vera að segja upp fólki í stórfelldum stíl eins og mér heyrði Steindór vera að boða hér áðan, að það má finna aðra leiðir, en auðvitað þarf að gera þetta allt. Auðvitað þarf eitthvað að hugsa til starfa líka. Ég er ekki að segja það, ég er ekki svo blindur á það. Og bara minna að lokum á það að KPMG var með áætlun það að þetta væri hægt að gera þetta á kannski, voru ekki 3 árum eitthvað svoleiðis að jafna þetta út, og þó okkur takist það ekki núna á næsta ári þá held ég að við þurfum ekkert að panika þó að þessi háa tala sé sýnd hér í dag. Til máls tekur Hreinn Hákonarson og eftir honum Stefán Magnússon. Forseti, þakka varaformanni fjárhagsnefndar fyrir flutning á skýrslunni. Það var eitt atriði sem ég ætla að spyrja út í, en áður en ég spyr það, þá ætla ég bara að bregðast almennt við því sem sagt hefur verið hér, og ég er nú starfandi í fjárhagsnefnd og það er rétt að það var ákveðið að fara þessa leið bara að sýna tölurnar svart á hvítu, og það getur auðvitað verið umdeilanlegt að vissu marki, en gott og slæmt, en ég held að það sé í þessu tilviki gott að nú sjáum við bara veruleikann. Svona er þetta og við þessu þarf að bregðast, og eins og Gísli Gunnarsson rakti hér áðan, þá höfum við staðið frammi fyrir vanda af svipuðu tagi, okkur tókst að komast í gegnum hann, en vil bara minna á það á gefnu tilefni að þá var nú reynt að vega á sérþjónustunni og ýmsar tillögur það að leggja hana nánast alla niður, en sérþjónustu prestum tókst að standa saman og hrinda þeirri árás, og ég held allir séu raun og veru þakkláti fyrir það, vegna þess að það hefur komið í ljós á síðustu árum enn frekar mikilvægi sérþjónustunar. Ég vil líka taka undir það að tillögur hér sem fluttar verða á þinginu aukin útgjöld, það er held ég borðliggjandi að þeim verður frestað. Við höfum bara ekki efni á því, nú snýst allt það að hagræða, hvernig við getum komist sem best út úr öllum aðhaldsaðgerðum. Oft er sagt velta við hverjum steini og þá verðum við að gera það. Því þetta hljómar stundum dálítið frasakent finnst mér, en ef við erum að velta við hverjum steini þá verðum við að gera það í raun og veru. Og ég hef áður sagt það hér úr pontu á kirkjuþingi að við eigum að horfa til yfirbyggingar kirkjunar og skera þar niður eins og hægt er. Því að allt snýst þetta svona til syvende og síst þjónustuna við fólkið vítt og breitt landið, og svo skylda er lögð á okkur í nýju þjóðkirkjulögunum. En spurningin sem ég ætla að spyrja Sönu Helenu ég ætla bara að spyrja hvað þetta þýði og hvort að eitthvað hafi komið út úr þessu. Þetta var á síðustu blaðsíðunni þar sem stendur rekstrar afkoma þjóðkirkjunar biskupsstofu. Rekstrarhalli ársins 2020 og svo framvegis. Síðan kemur
Já, með leyfi forseta. Til að bregðast við taprekstri kirkjunar var unnin aðgerðaráætlun með skýrum verkferlum sem snúaði milliuppgjörum til að hægt sé að nota bókhaldið sem stjórntæki við betri ákvarðanatöku og getu til að bregðast hratt við ófyrirsjáanlegum atvikum. Og þetta var gert til þess að bregðast við taprekstri kirkjunar í fyrra, er það ekki? Á þessu ári, já. Ok, en hvað þýðir þetta í raun og veru? Ef þú gætir, að því að maður er ekki sko inn í svona reikningsmáli, hvort að háttvirtur varaformaður fjárhagsnefndar geti útskýrt þetta. Takk fyrir. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Magnús Erlingsson. Forseti, nú höfum við fyrir okkur óskalistan og það er ágætt að hafa þá hlið uppi. Við óskalistanum þarf náttúrulega að bregðast og óhjákvæmilega og koma með skýrar tillögur til hagræðingar. Það mega ekki vera óskalista hagræðingatölur heldur rauntölur sem hægt er að framkvæma og vilja til að framkvæma. Ég sammála þeirri afstöðu Gísla Gunnarssonar að í þessum ferli þarf líka að skoða sérstaklega lögbundnar skyldur kirkjunar. Það sem kirkjan á að sinna og hverju sinnu við sem að er í raun ekki beint okkar hlutverk og jafnvel annarra hlutverk. Það er jafnframt ljóst að það er tillögur fjölmargar sem fyrir þinginu liggja útgjöld geti ekki komist til framkvæmda meðan að hallinn er sem hann er. Og meira séu ekki jafnvel þó að séu samþykktar ef þær fara ekki inn í fjárhagsáætlun. Það er alveg forsenda fyrir því að mál fái framgang. Við getum samþykkt hér ýmis góð mál en svo bara liggja þau að bíða þangað til fjárhagsáætlun tekur við þeim. Það er sjálfur sér aðferð að fara þetta fyrir sig, hvort sem það er núna eða næsta ári eða þannast ári. Menn renna hér vonaraugum líka í sölu eigna. Sala eigna, hún á algjörlega rétt á sér, ekki síst þegar er ræðar eignir sem að kirkjan kannski telur sig ekki þurfa fyrir starfsemi sína og eignir sem að munu verða okkur dýrar í viðhaldi í framtíðinni. En sala eigna á fyrst og síðast að verða til þess að við höldum betur við þeim eignum sem eftir standa. Þar skortir verulega upp á við gerum og hefur skort lengi og við verðum að laga það og halda vel á þeim eignum sem við ætlum að eiga og láta það ekki drabbast niður. Það er bara dýrt spaug, sko. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum er Einar Már Sigurðarsson. Forseti kirkjuþings, þakka fyrir þessa skýrslu hér. Ég er hér með eina spurningu. Ég tók eftir í fylgiskjalinu þar sem er fjárhagsáætlun og fyrra blaði þar er liður sem heitir almennur rekstrarkostnaður og þar reki augun í að undir liðnum rekstrarkostnaður þar er gert ráð fyrir rúmlega 90% aukningu milli ára. Stendur að
yfirstandandi ári séu þetta 206 milljónir en á næsta ári er þetta aukast upp í 397 milljónir. Þetta er þarna, já. Ég vil eiginlega spyrja, hvað er þetta eiginlega? Er þetta útskýra þessa miklu aukningu? Því að nú er ég búin að hlusta hér á ýmsa fulltrúa standa upp og segja við verðum að spara og svo horfum við á svona og hér allt í einu bæta menn bara í 200 milljónir eins og ekki að sé í eitthvað rekstur. Hvað er þetta? Ég spyr bara, er þetta útskýring á þessu? Því að vantar að hljóta menn að hafa haft eitthvað í huga þegar við setja þessar tölur á blað. Og bara til að setja þetta í samhengi að þetta eru meira en 12 prestsembætti til að mæta þessari útgjaldaaukningu í einhverjum rekstri sem ég heyra menn viti ekki hver er, svona, allavega ekki allir, þá þyrftum við að skera niður 12 prestsembætti. Því það er það sem 200 milljónir merkja. Ég óska eftir skýring á þessu og bara í hvert eru við að stefna eiginlega? Takk. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti, það hefur margt verið ágætt sagt í þessari umræðu og þarf út af fyrir sig ekki að endurtaka það. En mér langar samt að við aðeins tökum bjartsýnina með okkur í þennan leiðangur. Vegna þess að hún er bara nauðsynleg með. Þetta er svo víðs fjarri að vera eitthvað óyfirstíganlegt. Gísli Gunnarsson, reyndur sveitarstjórnarmaður, vitnaði í samlíkingar milli sveitarfélaga og kirkjunar. Ég get tekið heilsugar undir það. Ég trúi því að við Gísli höfum báðir séð á þeim vettfangi eitthvað svartara en þetta. Og vek ég enn athygli á því sem ég hef gert einhvern tímann áður, að hér erum við ekki bundin í skuldaklafa. Það er að segja, við erum ekki með x háa prósentutölu frátekna í afborganir lána. Stað okkar þar er alveg ótrúlega góð í raun og veru. Þannig að við eigum fullta möguleikum og einhvern tímann hefur verið sagt að vilji er allt sem þarf. Ég held það eigi svolítið við núna. Við þurfum auðvitað að nálgast þetta verkefni á ábyrgð og þess vegna er nauðsynlegt eins og kom fram hjá Gísla Jónasinni, formanni fjárhagsnefndar áðan, að fjárhagsnefnd fái nokkrar vikur til starfa. Vegna þess að við þurfum að vanda okkur. Við þurfum að gera raunhæfa fjárhagsáætlun sem hægt er að standa við. Þannig að hún byggi á traustum grunni og menn viti hvert menn stefna. Og síðan, ekki síður mikilvægt, það er að fylgja henni eftir, fara eftir henni, fylgjast með að sé ekki eitthvað að fara á skjön við áætlunina. Og vera þá reiðubúin ef í ljós kemur að eitthvað stenst ekki að endurskoða fjárhagsáætlunina. Þannig að við séum alltaf með þetta upp á borði. Það kom okkur ekkert á óvart. Við vitum á hverju við höfum von. Og þetta held ég að sé, eins og ég sagði á hann, langt frá því að vera óyfirstíganlegt. Við höfum fjöldamöguleika, við þurfum kannski að nálgast einhverja hluti öðruvísi en við höfum gert. Það er vinsælt þegar að svona stendur á að stefna því að fækka störfum. Ég held að það eigi ekki að vera útgangspunktur, en ég held að við höfum heldur ekki útiloka það. Skiljiði, við þurfum bara að skoða þetta raunhæft. Og ég sé fyrir mér, af því að nú erum við búin að læra margt í COVID. Við höfum til dæmis öll komist upp á lag með það að eiga fundir landshluta á milli án þess að finna fyrir því. Við þurfum jafnvel að vinna störf landshluta á milli án þess að finna fyrir því. Við þurfum líka til dæmis að nálgast verkefni okkar með þeim hætti að ef að það minnkar álag til dæmis segjum á einhverjum presti í litlu prestakalli að það sé hugsanlegt að færa verkefni til hans þannig að prestakalli verði ekki skilið eftir presslaust. Það séu verkefni kannski einhver staðar hjá okkur í kerfinu sem er sama hvar unnið og þá
hafa nefnt við mig í hádeginu í dag undir ágætu spjalli víkjandi verkefni. Það eru verkefni sem sagt sem að þarf ekki að vinna akkurat núna. En það eru önnur sem þarf að vinna núna og þau séu þá í forgangi en hinn þá eftir að vinna þegar að léttir á. Þannig ég held að við þurfum að skoða alla þessa hluti og ég alveg sannfærður það og tel mig tala á reynslu þann ágæta hóp sem að Steindór gaf þessa góðu engun en Gísli afneitaði eins og okkur ber því að fjárhagsáætlun er ekki unnin af okkur. Við hins vegar erum búin að funda hana og við erum búin að sjá og ég verð að segja alveg eins og þó að ég hafi nú verið í svona slitróttu samband á þeim ágæta fundi að það alveg hrúðust inn raunhæfar tillögur það að mæta þessum vanda án þess að það var einhverjar drastískar aðgerðir. Þannig að gleymum því ekki, höfum bjartsýnina með okkur og við finnum lausnir. Það er verkefnið, það er að finna lausnir og standa vörð grunn þjónustu kirkjunar og hinn mikilvægu verkefni sem alls ekki má bitna á það sem við tökum okkur fyrir hendur næstu árin. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum tekur Svana Helena Björnsdóttir til máls. Forseti kirkjuþing, þetta bara að byrja að þakka fyrir góða skýrslu og yfirlit og skýringar við henni og mikla góða vinnu hjá þeim sem hafa unnið að fjármálum. Ég fagna sérstaklega, ég vil sérstaklega taka undir áherslu hér í þessari skýrslu sem átak til að styðja við þá hugmynd að fá leiðréttingu á sóknargjöldunum. Ég held að þetta sé alveg gríðarlega mikilvægt fyrirbæri hjá okkur eða áhersluatriði sem ég held að við þurfum öll að draga meira fram heldur en hallan á, jafnvel meira heldur en hallan á rekstrinum á þjóðkirkju fyrirbærinu öllu. Vegna þess að sko jöfnunarsjóðurinn getur ekki endalaust, hann bundinn auðvitað sóknargjöld en hann getur ekki stækkað, hann bara fær venjulega uppfærslu á milli ára en sóknargjöldin það svo nauðsynlegt upp á það að styðja betur við grunnþjónustuna í söfnuðunum. Ég held að það sé númer 1, 2 og 3 hjá okkur að leggja áherslu á að allar aðgerðirnar miða því að verja grunnþjónustuna í söfnuðum landsins. Og ég með lausn á þessu öllu saman. Nei, ég bara að grínast hérna. Ég ekki fjármálamaður. En það þannig að sko, ég held að við varðandi sparnað þá hljótum við og ég skora á okkur að beina sérstaklega sjónum að rekstri og kostnaði vegna stjórnenda og millistjórnenda og ein leiðin þar til dæmis að vera ekki að nota of dýra starfskrafta í verkefni sem hægt var að fela öðrum sem að vinna það jafnvel, meira segja jafnvel í sko úthýsingu. En síðan sko vildi ég bara hvetja ykkur til dáða með það að ná einhvers konar blöndu af sparnaði og það mætti hugsa sér eins og við gerðum eftir bankahrun, að þá skoðuðum við þessa leið til að mæta 250-80 miljón króna og 300 miljón króna hagræðingarkröfu af hálfu ríkisins, að þá beittum við alltaf ár eftir ár, þá í kirkjuráði, svona blandaðri leið, blandaðri nálgun og það var farsælt. Það var sem sagt alls konar sparnaður, þar sem að grunnþjónustan var samt varin. Það var reynt að verja hann eins og hægt var. Það var sala eigna og svo rættum við mikið lántöku. Ég man þá kirkjuþing, ég tekist svolítið á það, en ég vek athygli á því að það nánast ekkert félag í landinu sem með aðra eins eignastöðu eins og þjóðkirkjan. Hreina eignastöður ég að tala eins og var aðeins komið inn á hérna áðan og ég tel vera varðandi viðhaldsverkefni á fasteignunum sjálfum ekkert að því að taka lán í því húsnæði sem veðhæft eins og prestbústaðir og annað húsnæði. Það ekkert sko á svona ákveðnum þrengingatímum vegna þess að það svo hagstætt fyrir okkur til lengri tíma litið að hafa fasteignir í góðu ástandi.
og þær eru miklu seljanlegri og við myndum þá ekki lenda í svona bakslægi eins og var við söluna á Laugavegi 31 að taka á okkur svona mikið tap þar. En þetta eru, sko, ef ég bara aðeins að rifja upp, ég vil nú ekki vera bara gamli maðurinn sem að tala það sem við gerðum, en það var þó að því að var minnst á árin eftir hrun, að þá var gengisfallið þvílíkt að við urðum að leggja niður alla prestþjónustu í útlöndum, bara á einu bretti. Embættin voru bara einfallega lögð niður. Jafnvel þó að miklu og stórun hluta væri framlag frá sjúkratryggingu sem var ekki minnkað. Við gátum ekki þegið það, af því við gátum ekki haldið út í fólkið þar. Það var ekki vegna þess að það var orðið of dýrt, heldur var of dýrt fyrir fólk að sitja í þeim stöðum. Það satt uppi með leigu sem að rauk upp úr öllu valdi og svo framvegis. Og ég man að við fækkuðum próföstum verulega og svo voru önnur embætti lögð niður. Það var bara þannig og það er ekki aðgerð sem kemur strax til sparnaðar ef að embætti lagt niður, heldur hefur það þessi áhrif að það tekur nokkra mánuði að klárast með launum fyrir þann sem er að fara að hætta og það tekur ákveðin tíma en þetta er samt þannig að þetta eru bara aðgerðir sem við verðum að skoða. Það er alveg rétt sem kom fram hérna áðan að kirkjujarðasamkomulagið stendur fyrir launum presta og biskupa og prófasta og starfsmanna á biskupsstofu. Og á því byggir þetta framlag frá ríkinu að langmestu leyti. Það er alveg rétt. En ég ætla aðeins að nefna það bara hér að þegar að hagræðingakrafa kom frá ríkinu á hverju ári upp á þetta háar upphæðir, þá var það þannig það var flöt krafa, ein krafa þessa greiðslu til ríkisins. Þetta var þannig, við fengum framlögin en við verðum að greiða til ríkisins 280 til 300 milljónir og mér minnir að hafi farið hæst í eitthvað 300 og þá urðum við að gera það með því meðal annars að fækka embættum. Og við urðum að ganga á fjölda pressembætta þá að því það var komið svolítið yfir það mark sem að kirkjujarðasamkomulagið sagði til. Greitt niður á kirkjumálasjóði og jöfnunarsjóði. En það mesti skaðinn í hruninu, og ég ætla bara svona aðeins að vara við því, þess vegna finnst mér að koma aftur að í lokin hérna með sóknargjöldin, það er svo mikilvægt að við leggjumst öll á eitt með það, að mesti skaðinn í hruninu var að sóknirnar sögðu upp starfsfólki sínu sem var á þeirra snærum og djáknarnir bara næstum því hurfu. Mjög mikilvæg þjónusta í kirkjunni og organistar voru lækkaðir í starfshlutfalli og svo framvegis og það voru svona nauðsynlegar aðgerðir sem að menn stóðu frammi fyrir og jöfnunarsjóðurinn gat ekki hjálpað sóknunum nógu mikið eins og maður hefði viljað. Og þetta ég er að nefna þetta svona nokkuð svona eins og vítið til varnaða núna, að við stöndum vörðum grunnþjónustuna hvað sem á dynur og skoðum stjórnunarkostnaðinn, rekstrarkostnaðinn og förum ekki í neinar aðgerðir hér á þessu þingi sem að auka stórlega útgjöld kirkjunar eins og blasir við í tillögum sem liggja þegar fyrir. En ég ætla svo bara rétt í blá lokin að fá aðeins að misnota, ég er að mista af umræðunum en mér fannst kannski ekki alveg ástæði til þess áðan í umræðunum skýrslu kirkjuráðs að þakka fyrir þá gríðarlega miklu og góðu vinnu og ég hef verið í ykkar sporum sem verið í kirkjuráði núna og ég veit hvað þetta er mikið starf og ég vil þakka biskupi fyrir flutningin á þessari skýrslu sem er þá væntanlega síðasta skýrslan sem biskup Íslands flytur allt þetta starf sem kemur fram í skýrslu kirkjuráðs. Þannig að ég vil fá að þakka þetta starf og ég vil líka fá að þakka ekki síður sem er eiginlega kannski ennþá betra að það voru ræðurnar í morgun í Bústaðakirkju, setningaræða forsetans sem var afburðagóð að allt frá miðgarðssókn og yfir til okkar og yfirliti frá biskup Íslands og hvatningarorðin og ég vil bara fá að þakka þetta.
þannig að það komi fram. Ég misnota svolítið umræðu tíman hér, en takk fyrir þetta. Til máls tekur Svana Helen Björnsdóttir og talar hún í annað sinn. Eftir henni kemur Steindór Haraldsson. Forseti, þetta er svo mikil umræða og ég skrifa hérna hjá mér minnispunkta það sem kemur fram í henni. Hann Reinn Hákonarsson spurði beint og ég ætla nú að byrja á að svara honum. Hann spurði þetta verklag sem að við værum að vinna eftir og vísa væri til. Nú verklagið sem að vísaði til annars vegar hvernig farið með greiðslu á kostnaði, móttöku reikninga, það að fá allar kvittanir fyrir kostnaði sem mjög mikilvægt. Það er ýmsar flækjur fyrir fjármálasvið og fólk að taka á móti reikningum, afgreiða og samþykkja og greiða og það að hafa mjög ákveðið og stíft fyrirkomulag á að tryggja það að það sé ekki verið að greiða eitthvað sem ekki ætti að greiða fyrir úr sjóðum kirkjunar. Og sömulegis þetta verklag sem við komum á þessu ári sem varðar það að koma uppgjörum, koma stöðu fjármál til kirkjuráðs og áfram svo til fjárhagsnefndar kirkjuþings. Það að vera með ársfjórðungslegu uppgjör, þetta skiptir gríðarlega miklu máli að sjá hvert stefnir, að við séum ekki bara alltaf á komandi ári að skoða liðið ár eins og verið hefur og þið þekkið afleitt, þannig að nú fengum við fyrsta ársfjórðung, annan ársfjórðung og sáum hálfsársuppgjör, en við erum ekki búin að sjá þriðja ársfjórðung og fjárhagsnefndin kirkjuráð hefur ekki séð þær rauntölur og þess vegna er auðvitað ekki gott endilega að vera að horfa á áætlun 2021 og samanburðu hana 2022. Þið sjáið og vitið það að áætlun 2021 er ekkert að ganga eftir. Og það er auðvitað ekki gott að vera að bera saman og sína þetta svona samhliða. Það sýnir ekki raunhæfar tölur. En að því ég er komin hérna upp, þá langar mig að þakka ykkur öllum sem að eruð að ræða þetta og mér finnst vera mikil alvara í þessari umræðu og ég held að við skiljum við erum í raunin á sömu blaðsíðu í þessari umræðu. Og Gísli Jónasson, hann kom hérna upp á eftir mér og fylgdi upp í það sem að ég hafði flutt. Hann sagði að þetta væri raunveruleg staða og við höfum ákveðið að koma þannig fram, kynna raunverulega stöðu. Þetta er eins og fram hefur komið ekki fjárhagsáætlun kirkjuráðs. Þetta er áætlun sem er unnin hérna innandyra af fjármálastjóra með stjórnendum hérna og við höfum fengið þetta til skoðunar og fengið skýringar og höfum spurt. En þetta, ég nefndi áðan þetta sem kom upp með launin og það og svona starfsmannaskort hérna og útvistum bókhald sem hefur verið fært inn aftur. Þetta hefur skapað tafir. Þetta hefur skapað ákveðin ringlanda og fólk hérna sem er að vinna á fjármálasviði hefur þurft að vinna mjög mikið í sumar að verkefnum sem hafa þá ekki alveg nýst okkur í fjárhagsáætlun. Og við erum að snúa tilbaka í því. En það er allir að gera sitt besta í þessu og það er allir að reyna að búa til það verklag sem hentar best fyrir þann strúktúr og það skipulag sem við erum að búa okkur til núna. Og ég sé ekki betur en að við séum að góðri leið í því að þegar að við í byrjun næsta árs hittum að þá verði ársreikningur tilbúin og við fáum fljótlega að tryggja ársfjórðungs eða uppgjör þriðja ársfjórðungs. Þannig að þá sjáum við í áframhaldandi umræðum fjárhagsáætlun betur hver raunverulegu staða er, hver útgangspáin er fyrir þetta ár og getum þá stillt af þessa fjárhagsáætlun. Mér finnst hafa komið líka fram hérna að það er auðvitað skilningur af því að við þurfum að sníða okkur stakk eftir vexti og það er ekki hægt að fara blindandi í einhverja niðurskurðar aðgerðir eða eitthvað þvert. Við erum heldur ekki að tala um það. Okkur gefst tækifæri til þess að í fjárhagsnefndina fara vel yfir þetta og við munum leggja þetta fyrir þingið aftur bara á næsta auka þingfundi sem að verður þá væntanlega sérstaklega fjallað þessi fjármál og þá áætlun sem að þá við höfum yttað og unnið og þá verður allar skýringar og allt liggur miklu betur fyrir. Við erum hreinlega ekki í stöðu til að gera meira núna á þessu þingi af því að við komumst ekki lengra.
En þess að tölu sína samt hvert stefnir ef að við höldum áfram á þess að gera neitt, sko. Og það er svo mikilvægt að við skiljum það. Og umræðan sem við eigum hérna, að hún taki mið af því að við leitum lausna, og mér fannst gott það sem Bryndís Malla sagði, í þessu felast tækifæri. Að þetta eru ákveðna þrengingar kannski, en þetta eru líka tækifæri til breytingar og betrumbæta og eins og hún sagði, efla kirkjuna. Ég ætla að fara betur yfir ábendingarna sem hafa komið á eftir því að hérna, við erum menn að ræða þessi mál en ég vildi bara nota tækifærið það sem Magnús Ellingsson spurði fyrst ég stend hérna, ef við getum skoða hérna aðeins, lyfta hérna aðeins upp. Þetta sé betra að ég reyna að svara þessu jafnóðum, þið sjáu hérna. Má ég vera aðeins lengur? Já, ok. Ok, hér sjáu þið. Ég ætla bara að benda ykkur, 367 milljónir, þetta er almennur rekstrakostnaður. Sko það sem var í áætlunum, þú varst að bera, sko horfa, þannig er ekki raunhæft. Þess vegna er svo, ég verð að segja það er ekki alveg hægt að taka mark á þeirri áætlun. Hún mun ekki standast. Þannig að við erum auðvitað að reyna að horfa á það sem er. Og það sem Ásdís hefur gert, hún hefur tekið tölur eins og þær eru í bókhaldinu núna. Og þá erum við að horfa á, þetta er sem sagt grunnurinn, og það vantar þarna einhverja 30 milljónir til að fara upp í 397 milljón krónur sem er þá heildarkostnaður, rekstrarkostnaður. Ég sá þær ekki fljótur bræði hvað þær eru og ég bað Ásdísum að kíkja og við finnum þetta. Þú færð... Nú já, hérna Gísli kemur þá eftir og fyllir upp í. En þetta eru þessi liðir og áætlanirnar á eftir sem eru sundurliðar að þær eru með ákveðnum liðum líka sem tínast inn í þetta. Þannig að það er auðvelt að koma þessu saman þó að ég sé ekki með tölurnar akkurat hér hjá mér. Ég ætla þá að láta þetta gott heiti í bili. Til máls tekur Steindór Haraldsson og hann talar í annað skipti og hefur til þess 5 mínútur og eftir honum Magnús Erlingsson og hann er líka að tala þá í annað skipti. Forseti, já, ég fannst frúin aðeins þess að leiðrétta svo smá minnskilning. Ég er ekki að leggja til það að það verði ráðist í það að skera niður prestsstörf alveg hægri vinstri. Heldur vil ég að þau séu metin, þjónustu þörfin sé metin. Það kemur fram önnur tillaga það hér seinna á þinginu. þar sem að þjónustan er metin, þannig að við sjáum það nákvæmlega hvað er starfsálag og annað á vígða þjóna. Og ég held að þetta sé, ég hef margt við það aðtuga, en ég ætla ekki að fara út í það núna. Það er þetta sem ég var að tala um, og varðandi kirkjujarðarsamkomulagið, þá er það svo að fjöldi presta var tekin út. Það er greitt fyrir 138 presta, það er grunnurinn. Lesið í samkomulagið. Það er grunnurinn. Og ég veit ekki hvað er margir prestar núna. 140,1. Já, 140 prestar. En nota bene. Já. Veikindaleyfin og allt eru það inn. Já, veikindaleyfin. Ekki vera með 2 manna. Ok, það er gott að vita þetta. Þá erum við svo nokkurn veginn á parinu, ef svo er. En ég veit ekki hvað þessu 138 eru með veikindaleyfin með ekki veikindaleyfin. Ég hef ekki hugmynd það. En það er ekki mikið framöfur. En allavega að þá er þetta grunnurinn, og það í gamla samkomulaginu þá var það þannig að það fækkaði 5.000 þá fækkaði 1, eða hækkaði 5.000 þá fjölgaði 1. Það er ekki lengur inni. Það er ekki lengur inni. Það er grunnurinn, og ég get ekki skilið samkomulagið öðruvísi svo að kirkjan fær ákveðna upphæð á ári frá ríkinu og kirkjan ræður því hvernig hún eyðir þessum penningum. Það er minn skilningur á samkomulaginu, hvað sem hver segir. En annað sem að ég legg áherslu á og aftur er það að það sé farið í heildaryfirsýn. Ég hef ekki nokkra ástæðu til þess að ætla annað. Það sé farið í heildaryfirsýn. Og svo ég tala nú ekkert undir rós, og ég er mjög ánægður með það að þessi tala skuli koma fram eins og hún kemur frá skrifstofunni hér og fjármálastjóra.
Þetta er eins og þegar fjárlög koma fram, þau breytast mikið eftir að fjárlagatillagan kemur fram á Alþingi en þar breytist nú alveg til hækkunar. En hér þarf þetta að breytast til lækkunar. En þetta er bara svona og ég hef lítið svo á að þetta sé, þó að tölurnar frá því fyrra á þessu plaggi séu kannski ómark og eiginlega vont að vera að setja þær fram ef ekkert að marka þær, það ruglar mann. En það er þó einhver smá viðmiðun. Þetta sé svona bara raunverulega hækkun á því og þetta er bara sambarilegt og í fyrra. Ef við draugum þess að 200 eitthvað milljónir frá vegna bókhalds eða vegna sala eigna, þá erum við á svipuðu rólu í fyrra og þá sýnist mér þetta bara vera copy-paste, þannig laga. Og það sem ég var að tala um og það sem ég finnst hættulegt, það eru einskiptis aðgerðir. Sala Laugavegsins er einskiptis aðgerð. Sala eigna er einskiptis aðgerð. Við þurfum að sníða okkur þann stakk að við séum ekki í einskiptis aðgerðum. Heldur að við náum tökum á rekstrinum að það sé á núllinu. Takk fyrir. Til máls tekur Magnús Erlingsson og hann hefur í annars sinn og hefur til þess 5 mínútur. Ég vil þakka Svönu Helen fyrir andsvör ágætt. Það var ágætt ef við myndum aðeins skrolla og líta hér á fyrra blaðið. Við getum hort á þetta. Það er sagt að það sé ekkert að marka töluna 206 milljónir í rekstrarkostnað vegna þess að hann sé raun miklu hærri í ár. En það er samt mikilvægt að birta þessa tölu því þetta sýnir það að áætlunin sem samþægt var í fyrra, hún stóðst ekki, hún var algjörlega vanáætluð. Hún var vanáætluð 90%. Og þetta sýnir okkur líka það að reksturinn, minn miðlægi rekstur, ekki prestarnir, hefur verið að vaxa undanferðin ár. Þar hefur hann bólnað út. Miklu meira en við höfum greinilega gert ráð fyrir. Nú, ef við skrollum hér aðeins neðar, þá langar mig að spyrja eitt atriði. Ég hef heyrt núna í tvígang að við skuldum ekki neitt, ekki svona neðarlega, lítum á fjármagnsliði. Það stendur 1,3 milljónir í ár og 1,5. Ég vil þegar maður sér svona í áætlun rekstrareiningu þá merkir þetta annarkvort skuld eða yfirdrátt. Ég heyrði hér í tvígang menn segja að við skulduðum ekki neitt. Ef við skuldum ekki neitt, af hverju er þetta? Er þetta því að okkur vantar aurasum mánuði eða hvað er þetta? Í venjulegu reikning merkir þetta skuld og að því að vextir eru mjög lágir eins og þið þekkið. Þá er líklega umtalsverð skuld á bakvið þetta. Er þetta að fá útskýring á þessu eða er kannski ekkert að marka þetta? Ég ætla nú að gera kaffihlé en eftir kaffi eða klukka 15:30 að þá er hérna kynning á æskulýðsmálum þjóðkirkjunnar og hún mun vera með hana, hún séra Eva Björk Valdimarsdóttir og síðan eftir þá kynningu þá höldum við þingstörfum áfram en þá gerum við kaffihlé núna.
þingfundi áfram. Forseti mun geyma fjárhagsmálin en við tökum fyrir núna 5. dagskrármál til fyrri umræðu og það er tillaga til þingsályktunar nýjar áherslur í skipulagi og æskulýðsmálum og það flutta biskup Íslands eftir þessa kynningu og framsögumaður er Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar nýjar áherslur í skipulagi og æskulýðsmálum. Kirkjuþing 2021-2 samþykkir nýtt skipurit æskulýðsmála sem felur í sér eftirfarandi. Skipaði verður svæðisstjóri æskulýðsmála í hverju prófastsdæmi en undir hverjum svæðisstjóra starfi verkefnastjóra æskulýðsmála, áður æskulýðsfulltrúi, sem ráðinn er í samráði svæðisstjóra og presta til þjónustu í prestakalli. Áfram starfa æskulýðsleiðtogar en þeir verði ráðnir í samráði við verkefnastjóra æskulýðsstarfs, presta og sóknarnefndar og heyra undir verkefnastjóri í samráði við prestsafnaða. Skipaninni er lýst á meðfylgjandi skipuriti. Innleiðing á þessu fyrirkomulagi hefjist í byrjun árs 2022 og fer fram í 3 fösum. Á árinu 2022 verða fasa 1 lokið, nánar tiltæki verði nýtt skipurit innleitt í Reykjavík prófastsdæmum, Austurlands-prófastsdæmi og einu samstarfssvæði til viðbótar sem ákveðið verði í samráði við biskup og viðkomandi prófast. Stofnsettar verða æskulýðsmiðstöðvar þar sem svæðisstjórar og verkefnastjórar starfa. Vonast er til þess að verkefnastjórar geti tekið til starfa haustið samkvæmt nýju skipulagi og þarfagreiningu sem unnin er í samráði héraðs og prestakalla. Reynslan af innleiðingu á fasa 1 verður nýtt til að útfæra fasa 2 og 3. Skipaður verður starfshópur æskulýðsmál sem bera ábyrgð á innleiðingu á fasa 1 í samráði við biskup Íslands og prófasta þeirra prófastdæma sem fasa 1 nær til. Starfshópurinn heldur jafnframt utan skipulagningu, útfærslu og innleiðingu á fasa 2 og 3 og ber tillögur sínar fyrir Kirkjuþing 2022-3. Kapp verður lagt á að vinnuréttarsambandi starfsmanna sem sinna æskulýðsstarfi verði styrkt svo þeir hætti að vera verktakar og verði starfsmenn. Til þessa hafa flestir æskulýðsleiðtogar og fulltrúar verið verktakar þrátt fyrir áskorun að breyta þar Lagt er til að laun verkefnastjóra æskulýðsmála og æskulýðsleiðtoga ungleiðtoga verði greidd af þjóðkirkjunni biskupsstofu sem rukki sóknir hlutdeild þeirra í kostnaðinum, hvort sem talið er heppilegt að fjármagnið kemur beint frá viðkomandi sóknum, héraðssjóðum eða yrði styrkt með annars konar úthlutun kirkjunnar. Fyrirkomulag við greiðslu launa verður þó eðli málsins samkvæmt útfært í samráði alla hlutaðeigandi. Launsvæðisstjóra æskulýðsmála verði fjármagn á þjóðkirkjunni biskupsstofu. Nýtt skipulag byggir á að umræði 5 stöðugildi en í dag eru þau 1,5. Eftir innleiðingu fasa 1 yrðu störfin 2,5. Og lokum samþykkti Kirkjuþing af 7. mál Kirkjuþings 2017 hlutdeildum svo sem kirkjustörf og stjórn verði innleitt. Ég ætla ekki að lesa greinagerðina því það er búið að fara svo vel yfir þetta mál af starfshópnum, fulltrúum starfshópsins, þannig að það þarf ekki endurtaka það. En ég ætla bara aðeins að benda á það sem að þetta atriði varðandi launin, að margir sem hafa verið að starfa hjá kirkjunum og hafa verið verktakar þá náttúrulega bara fyrir þann tíma sem þeir starfa en ekki allt árið og það hefur verið vanhöld á því að varðandi skatta og skyldur og annað eftir því sem að við getum ekki haft í boði lengur í raun og veru. En bara, já, takk. Orðið er laust 5. mál, Guðlaugur Garðarsson og síðan Hermann Ragnar Jónsson. Það er gott að þetta málefni sé komið á dagskrá og að við erum byrjuð að hugsa þetta. Við fengið heilmikið vinnuplagg og mjög athyglisverða tillögu til íhugunar. En í ljósi þess, ég tel ótvírætt að þessi breyting feli í sér breytingu á hlutverki prófasta
breyting á hlutverki sóknarpresta og presta og þeirra djákna sem hafa verið ráðnir til þess að sinna barn- og æskulýðsmálum, að þá er óhjákvæmilegt ef við ætlum að viðhafa tilhlýðileg vinnubrögð að þessi tillaga fái umfjöllun á prestastefnu. Því að þetta kemur vígðum þjónum við. Þeirra skilgreiningi á þeirra hlutverki, þeirra ábyrgð og þeirra störfum. Og það getur vel verið að þeir vilji gjarnan fara þessa leið. Kannski vilja þeir gera einhverja breytingartillögur, en þetta þarf að vinnast rétt og vel og allir þurfa sem þetta snertir og þurfa að fá að koma að málinu. Takk fyrir. Til máls tekur Hermann Ragnar Jónsson og eftir honum er Steindór Haraldsson. Forseti, þetta er mjög góð tillaga, en mér finnst tímasetningin alveg ekki vera alveg nógu góð. Þetta er frábær framtíðarsýn fyrir kirkjuna og ég sjálfur starfaði í barna- og æskulýðsstarfi og hjartaslærð þar. En við verðum að sníða okkur stakka eftir vexti. Við vitum hvað er framundan hjá okkur. Við erum að tala í dag halla á rekstri kirkjunar upp á 464 milljónir á áætlun sem þarf að skera niður og núna 14. mál er framundan hjá okkur til umræðu. Þess sem kemur fram að fækka stöðugjöldum presta. Það er tillaga slíkt og við erum með ráðningabann. Svo var ég að hugsa áðan þegar ég var að tala skýrsluna hjá nefndinni að það kom hvergi fram í greinargerðinni hvaða menntun væri krafist í þessum deildarstjórum, hvað þeir hefðu og ef við erum með einhverja sem eru meiri menntun heldur en krafist í þessi störf þá gæti þetta orðið til þess að einhver launaskrið. En ég held að við eigum að fara okkur hægt, byrjum á byrjuninni, tökum fyrst niður þennan mikla halla sem við erum að brasa með og tókum svo þetta verkefni eftir. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Kristján Björnsson, vígslubiskup. Forseti, ég velti einu fyrir mér í þessu svo góða máli að hér er skipun og ofan og kirkjusjóðinni til sóknarna þið skuli gera þetta. Þetta fyrir taugarnar og öllum. Þetta er ekki góð pólitík. Þess vegna var ég að spyrja þetta áðan hvernig það hefur verið unnið í samvinnu við fólkið í landinu. Ég finnst þetta að vera alveg típist dæmi það er eitthvað búið til hérna inni, hvort sem það eru við einhver aðrir og svo er sagt, heyrðu, þetta eigi að gera. Og svo vil ég benda á annað, að kirkjuþing hefur enga heimil til þess að fjárskuldbinda sóknir í landinu. Það er bara þannig, hvort sem það eru hérasjóður eða sóknir. Það hafa ekki nokkur einust heimil til þess. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Takk fyrir. Til máls tekur Kristján Björnsson, vígslubiskup og eftir honum talar Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og eftir henni Arna Gretarsdóttir. Já, Gísli. Forseti, kirkjuþing það er svo frábært að fá svona vel skipulagt og vel framsett mál og ég þakka fyrir það. Og ég þakka fyrir eiginlega og ég er svo þakkláttur fyrir að það skulle koma fram svona vel unnið í beinu framaldi af og svona bara með stuttum fresti eftir að við vorum öll sammála það í þessari stefnumótunarvinnu að setja æskulýðsmálin allra efst. Barn- og æskulýðsstarf er grunnþjónustan
og þegar verið að tala hérna aðeins sko, skipun og ofan, að þá flög mér nú í hug sko vígslubyrja presta. Það sko aldrei skipun og ofan, það bara skipun allalega ofan. Sko. Að það sko, það þannig, það stendur bara skýrum stöfum þar að uppræða börn og æskulíð. Það er númer 1 og við eigum að gera þetta. Ég hef alltaf verið gáttaður á því að sjá prestaköll sem að hafa ekki barn og æskulíðsstarf. Ég get ekki á heilum með tekið að það skuli yfirleitt líðast í landinu að hafa ekki barn og æskulíðsstarf í heilum prestaköllum. Og þetta er vel útfært. Það er eitt sem ég fannst sko, að það stendur að efla og bæta æskulíðsstarf í þessari stefnumótun, að þá finnst mér hérna það mætti alveg sko koma fram, það kom ekki fram í umræðinu eða kynningunni áðan og kannski, það kemur sko talað um vinnuréttarsamband og svoleiðis, en þarna að bæta æskulíðsstarfið, þarna er líka að ræða, ég vildi nefna þetta bara, að þarna er að ræða einn viðkomasta hópinn sem við þurfum að gæta alveg sérstaklega að varðandi hérna alls konar vandræði og brot sem eru gegn börnum og hvernig sko að með betra skipulagi og með svæðisstjórunum og þessu sem ég fannst svona í fyrstu sín, ég verða að viðurkenna það, dálítið svona mikill formalismi að þá sýnist mér að þetta sé allra nauðsynlegasta umgjörðin til þess að bæta öryggi barna sem sækja barna og æskulíðsstarf og mikið forvarnagildi sem felst í því að setja skipulagið upp með þessum hætti og þess vegna styðji þetta eindreið og hvet ykkur til þess að styðja þessa þingsályktun og varðandi fjármagnið að þá eru þarna greinilega að liggja í tillögunni, sérstaklega í þingsályktunartillögunni talsverðir möguleikar á því hvernig hægt er að útfæra það og kosta það og það er allt í samvinnu við þá sem að hafa einhver fjárráð, sóknir og héraðssjóðir og svo framvegis og þarna er mikið að ræða mikið samstarfsverkefni á milli prestakalla og sókna og það gefur héraðssjóðunum tækifæri til að styrkja svona mannaráðningar eða svona starf og svo er náttúrulega grunnurinn í þessu er að við getum samþykkt stefnu vegna þess að það er yfirlýsing hvert við ætlum að stefna en svo er á endanum í öllu starfi kirkjunar og öllum samþykktum framkvæmdin er þá alltaf háð svo fjárveitingunum til þess. Þannig að fjárlagarammin er bara eins og fjárlögin. Það segir eitt og annað í landinu, í landslögum til dæmis þjónustu og annað sem á að vera í gangi og fræðslustefnu jafnvel og sumt að því kemst ekki að fullu til framkvæmda vegna fjárlagana sem setja því skorð. Þannig að kirkjuþing hefur alltaf þar líka sko skildu og ég er ekki að segja að við að samþykja eitthvað sem er marklaust og hafi ekki fjármagn til, heldur er ég að hvetja ykkur til þess að samþykja þetta, því ég hef nú ekki atkvæðisrétt hér, að taka undir með vígslubréfi presta, sendingu þeirra og allra annara starfsmanna til þjónustu í söfnuðum til að boða fagnaðarerindi. Og þetta vildi ég gera og svo er ég alveg viss að það er til nóga peningum eins og maðurinn sagði en neikvæðu fréttirnar eru og þeir eru ennþá í ykkar vörsum og það er bara svoleiðis. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og eftir henni Arna Gretarsdóttir. Forseti, þakka ykkur fyrir vinnuna sem hefur verið lögð í þetta og gaman að sjá þessar tillögur. Það var eitthvað sem truflaði mig eiginlega allan tíman meðan ég var að kynna mér málið og meðan á kynningun áðan stóð og ég áttaði mig á því þegar að Kristján og Eva voru að svara. Mér fannst vanta sóknarnefndirnar inn í þetta vegna þess að eins og málinu standi í dag þá sjáum við mannaráðningar og mannaforráð og borgun launa og annað. Mér finnst einhvern veginn vanta meira samráð við sóknarnefndir. Þarna er verið á að fara að taka af okkur verkefni, sem sagt mannaforráð, en við höfum að borga fyrir það. Það getur verið að hendi sumum sóknum, það henda kannski ekki alveg öllum sóknum. Það er eitthvað ég sé ekki að skipur gangi alveg upp, en það getur vel verið ég þurfi bara meiri tíma til að melta það. En ég held við þurfum aðeins lengri tíma í þetta og við þurfum kynningu út í sóknum og við þurfum samráð við sóknarnefndir, ekki bara presta.
ég er yfirmaður æskulýðsfulltrúans í minni sókn þó að hún starfi með sóknarprestinum og prestunum. Æskulýðsstarf er blómlegt í Grafarskirkju. Ég ætla að segja ykkur það að þetta er ódýrasta starfið hjá okkur. Það er fyrir utan launakostnað að þá er hlægilegt að fara fáar krónur í starfið þó það sé svona blómlegt. Ég held ég við aldrei þurft að segja nei við æskulýðsfulltrúana mína þegar hafa hringt og beðið mig auka pening í eitthvað vegna þess að kostnaður er svo hlægilega lítill. En þetta er svo rosalega mikilvægt starf og þetta er, eins og hefur komið fram, þetta er framtíðin okkar, þetta eru framtíðar meðlimir í þjóðkirkjunni og ef við missum þetta fólk út þá er það svakalegt. En ég held við þurfum aðeins að ræða þetta betur og aðeins að skoða þetta betur. Ég er alveg tilbúin að skipta skoðun með þetta skipurit en í augnablikinu þá er ég ekki alveg að ná að sjá það gang. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni talar Gísli Jónasson. Forseti, í Davíðsálmi 119 stendur með hverju getur ungur maður haldið vegi sínum hreinum með því að gefa gaum að orði þínu. Og þetta eru svo falleg orð sem að við verðum að koma áfram með því að gefa gaum að orði drottins og þetta er það sem er á baku þessa tillögu. Og mér langar aðeins til þess að benda á staðreyndir málsins. Árið 2022 er verið að fara fram á 1 stöðugildi. Það segir ekkert að við getum ekki samþykkt það og síðan lengt í innleiðingafasanum kannski þar á eftir. Við getum alveg stýrt því hversu innleiðingafasin tekur langan tíma. En ég held við verðum að taka þessi skref. Mér langar líka að segja að það er ekkert í þessi tillögu sem að skuldbindur sóknir eða söfnir. Ekkert. Það er hver einasta sóknarsöfnuður sem maður getur, eða nú er maður rugglaður í hvort maður á að nota sókn eða söfnuður, bara nota bæði, sem maður getur ráðið því sjálfur hvort hann fer inn í þetta. Ég held að þurfa að lesa betur til þess að átta sig á þessu. Það er ekki takt að fara af stað með svona og segja bara allar sóknir er að taka þátt í þessu. Hins vegar held ég að þegar kerfið er komið af stað, þá munir bara allir flikka sér inn í þetta. Því að það er þetta skipulag held ég sem við þurfum. Kirkjuþing báðum þessa vinnu og sér að Guðrún kom inn á það áðan. Við báðum þessa vinnu. Þetta er niðurstaða þeirrar vinnu sem við báðum hér á kirkjuþingi. Þannig að það er ekkert eitthvað að vera að tróða eitthvað ofan í hálsinn á okkur. Við bara báðum þetta og þetta er niðurstaðan og svo bara inn í einhverja nefndir, ásaki, ég er svo æst þessu. Já, og svo langar mig til þess að reyna að við opnum hugan og finnum lausnir. Ég er í prinsipinu á móti því að selja jarðir eða eignir kirkjunnar. Hins vegar gæti ég alveg séð fyrir mér að við myndum selja einhverja jörð, til dæmis Laugaland, eða jafnvel ekki selja hana, heldur taka ca. 4 milljónir arði í hitaveitunni á hverju einasta ári og setja inn í æskulýðsmæli. Brennimerkja sölu á einhverju eign eða mögulega arða á einhverjum eignum inn í þennan málaflokk og við erum búin að leysa það. Við verðum að leysa þetta mál, það er alveg prinsipatriði í þeirri aðstöðu sem við erum í núna og þurfa að vera að skera niður. En þetta er 1 stöðugildi og ekki nóg með það heldur þetta ódýrt stöðugildi. Tókuð eftir tölunum. Þetta er ekki tölurna sem við erum að sjá í presslunum til dæmis. Þetta eru allt aðra tölur. Þetta eru það er nú bara svoleiðis. Þannig að mig langar til þess að biðja þá nefnd sem að teka við þessu máli með grunar að það verði allsherjarnefnd að reyna að fara inn í eitthvað hugmyndaflæði það hvernig við getum fjárhagslega komið þessu inn í eitthvað ferli og mögulega þá í leiðinni lengt innleiðingarferli. Til máls tekur Gísli Jónasson og eftir honum talar Stefán Magnússon og síðan Skúli Ólafsson. Já, forseti,
Ég get nú ekki setið hjá í þessu máli á þess að tjá mig. Hér hefur margt verið sagt gott og við vitum að þetta eins og hér hefur verið notað orðið fjöregg og við vitum það að barna- og unglingastarf og æskulýðsstarfið almennt eins og undirstaða undir framtíð kirkjunnar og framtíðastarfi. Þannig að það eiginlega, þetta svona mál sem þess vegna alveg ómulegt að vera á móti. Við erum ekki á móti æskulýðsstarfi, það kemur ekki til greina. Hins vegar verð ég að segja það að það er kannski með þetta mál eins og bara mörg önnur mál að það fæðist ekkert fullkomið í fyrstu mynd. Og við verðum nú jafnvel að kannast við það hér á kirkjuþingi að okkar gerður ekki fullkomnar og við höfum hvað eftir annað að geta ofan í okkur og breyta málum og annað og læra af reynslu. Og úr því að við getum ekki gert á kröfu til okkar sem kirkjuþings að allt sé fullkomið svona í fyrstu umferð, þá er nú alla hægt að gera það til þessar nefndar heldur. Og þetta er svona smá formála á því að ég sé auðvitað ýmsa ágalla á málinu sem ganga ekki alveg upp hjá mér. Og á þá suma hefur verið bent. En vafalaust eru þetta atriði sem að hægt er að slípa til og annað, en ég bara til að nefna svona það sem hefur komið upp í huga minn. Nú er náttúrulega mitt prófastæmi tekið hér og Reykjavík prófastæmi sem svona dæmið það við sem eiginlega bara alveg komið með þetta og það verður nú lítið mál að innleiða þetta og við meira að segja borgum þetta sjálf því að hér eru öflugir héraðssjóðir sem hafa efni á því sem að minni sjóðirnir hafa ekki að vera með starfsmenn í vinnu. En þannig að þess vegna væri kannski alveg hægt að segja já, þið bara hirðið á okkur þennan starfsmann og við höfum þá ekki meira með að segja hvernig það kerfið nú verður. En það verður kannski flóknar á næsta stígi fyrir neðan. þar sem koma þessi svokölluðu verkefnastjónar. Því á því plani, ef ég hugsa mitt prófastemmi í dag, þar eru starfandi til dæmis bæði prestar og djáknar, sem eru sérstaklega ráðnir til að sinna æskulustörfum. Það eru minnst 2 prestar í mínu prestakalli sem að voru beinlínis ráðnir til þess. Og það eru djáknar hjá mér sem að ýmist í fullu starfi eða í hlutastarfi með öðrum störfum ber ábyrgð á æskulistarfi í söfninu. Og þetta kerfi þarna gengur nú ekki upp ef ég hugsa til dæmis ákveðin djákna sem að bæði sinnir öldrunarstarfinu og æskulistarfinu á hann þá að fara að fá laun frá 2 stöðum og hann að hafa 2 yfirmenn og stjórnskóla. Þannig að það er ýmislegt svona sem er kannski ekki búið að hugsa alveg til enda. Og þess vegna getum við ekki, og það er ekkert réttlætt kannski í því að ætlast til þess að þetta hafi fæðst alveg fullkomið. En ef það ætti nú að innleiða þetta bara núna eftir 2 mánuði í mínu prófastarfi, þá er ég hræddur að það gæti orðið bara miklir árekstrar og vandamál og alls konar föss sem myndi þá kannski þýða það eins og hér var bent á áðan að enginn sé skyldur að vera með að ýmsir söfnum segi nei, við ætlum þá bara ekkert að vera með. Og það er náttúrulega ekki nógu gott að leggja þannig að stað að sumir fari í fínu eða svo maður segja og vil ekki vera með og annað. Þannig að við verðum heldur kannski aðeins að stoppa og hugsa hvernig á þetta að virka í raun. Í þessum margbreytilega aðstæðum. Þetta er og hefur lengi verið í mínum huga í öðrum málum einhvers stærsta vandamál kirkjunnar okkar að hún er svo margbreytileg þess að hún er svo oft svo erfitt að geta tekið upp eitt kerfi sem passa jafnvel fyrir alla. Og þá verðum við einhvern veginn að búa til kerfi sem eru það sveigjanleg að þau geti gert ráð fyrir mismunandi aðstæðum og þannig að það kannski þarf þá bara sinn tíma. En ég get ómögulega verið á móti þessu máli því að æskulistörfin eru svo mikilvæg og auðvitað verðum við einhvern veginn að forgangsraða þeim betur
ég fór að slá aðeins tölum, ég er eins og Axel, við erum stundum að leika okkur að tölum. Mér syndist að þessi nýju starfskildi sem að kalla var eftir, allavega í kynningunni, gætu kostað svona 90 milljónir á ári. Það er að segja til viðbótar við þá peningar sem að eru að fara til þeirra sem þegar er á launum og þeir peningar koma allstað frá. Og það sem að ég bara til þess að ég ætla ekki að lengja málið, að það sem að ég hugsaði svolítið og var að hugsa allan tíman, og það er aðeins komið að hvar eru prestarnir í þessari jöfnu? Er þetta ekki svolítið mikið hugsað út frá höfuðborgarsvæðinu? Það sem eru stóri söfnuðir, þar sem er starfsfólk og kannski hefur ekki verið nógu vel utan það haldið með verktakalaunum og annað. En ef við förum í litlu prestakollin út á landi, þar sem presturinn meira og minna hefur borið upp í þetta, og þetta er stór hluti bara prestþjónustunni, getum við bara allt í einu sagt, nú þú færð, eins og Steindór sagði, Bryndís, nú færð þú bara í frí og fyrir að kenna. Það verður ráðið hér einhver að sunnan til að sjá barnastarfið. Þeir ekki hvað ég setja þetta grottalega fram, en það var þetta sem sló mig svolítið. Ég hef nú verið prestur út á landi og á þeim tíma held ég að minnst ástu 50% eða meira mínu starfstíma fór í barna og unglinga og æskulýðsstarf. Og maður var að þeysa sveitirnar og halda sunnudagsskóla, maður var með æskulýðsfélög og svo framvegis. Við megum ekki missa þessa, þá getum við farið að fækka prestum, fyrir alvöru held ég, ef við ætlum ekki að leyfa þeim að koma nálægt börnum og unglingum lengur. En þannig að það er svona aðeins við þurfum bara aðeins svona að ná áttum, við erum ekki kannski alveg, við erum búin að hugsa þetta miklu meiri nefndin og kannski hafa þau hugsað eitthvað sem ekki hefur verið sagt náðu skýrt og annað og það þarf bara að fara í það samtal og ræða það svona hvernig þetta útfærist í smáatriðum. En það er allavega alveg ljóst að ég sé það ekki fyrir mig að sóknarnefndir í mínu prófastarfi sem hafa ráðið sér djákna til ýmissa starfa ætli að afsala sér að vera vinnuveitandi djáknans af því að hann kemur á einhverju leyti nálægt barnastarfi. Þannig að þetta þarf svona aðeins að hugsa. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum Skúli Ólafsson og þar eftir er Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti. Hér er óumflýjanlega eitt mikilvægasta mál kirkjunnar að barna- og unglingastarf. Þetta er örugglega Örn að kenna, hún er eitthvað að slá í þetta hérna. Heyrist eitthvað lítið í mér? Og það er verst ef það fer nú ekki út heim og geima, Þið heyrið kannski. En hvað það? Til hvers eigum við að breyta skipulag í barna- og unglingastarfi? Ég geri ráð fyrir því, eins og framkom, að það sé til að breyta og efla starfið og fjölga þáttakendum og halda í þjóðkirkju fólk og helst fjölga því. Nú vitum við það í sjálfu sér ekki, hvort að þessi kostnaður og þessi breyting leiði til þess sem við ætlum. Og þá er eiginlega einslag mitt þetta er hægt að já, frá því sem við förum inn í þetta, sem ég bara gef mér, getum við sett einhvers konar árangursmælingu á þetta þannig að við sjáum
mér líkur við að segja strax en ekki til 10 ár hvort að þetta hafi yfir höfuð virkað. Sko. Ef þetta virkar þá erum við góðum málum og getum bætt í og haldið áfram. Ef þetta virkar ekki þá erum við að gera eitthvað nöðrusti sko. Eða bara hætta þessu sko. Sem verður kannski seint ef við ætlum yfir höfuð að vera starfandi í þjóðkirkju. Þannig að mikið rétt við höfum þennan möguleika að lengja í innleiðingafassanum og þetta er líka dæmi mál sem við gerum fastlega ráð fyrir að við samþykkjum hér á endanum, hvort sem það er nú þessa dagana eða eftir einhverjar vikur. En samþykktin sko er háð því að við komum þess síðan inn í fjárhagsáætlun hverju sinni sko. Ef okkur tekst það, þá erum við bara í ágættum málum, en ef ekki, þá verður málið að bíða. Við erum væntanlega öll á sömu blaðsíðunni með það. Til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, þetta mál sem við erum að ræða núna endurspeglar ákveðna togstreitu sem að birtist reynda víða í okkar samtali hérna á kirkjuþingi. Við erum annars vegar með ákveðnar hugmyndir hvernig við viljum hafa hlutin. Svo eru fyrirstöðu sem eru kannski fyrst og fremst þetta sjálfstæði sem sóknirnar hafa og preststörfin. Kannski erindi Péturs Markan á morgun eitthvað sem að gæti verið ákveðin brú hjá okkur yfir í þessa 2 mikilvægu póla kirkjunar, það er að segja samskiptin. Hér sem sagt væri möguleiki af okkar hálfu að samþykkja þetta og fara á stað með þessa áætlun og væntanlega kalla þá yfir okkur talsverða reiði og frústrasjón út á akrinum hjá sóknum og prestum sem að upplifa það að þarna hafi verið viðamikið inngrip í þeirra starfsemi sem að hafi verið framkvæmt án þess beinlínis að ráðfæra sig við. Og þetta held ég að sé svolítið mikilvægur þáttur í framtíðarstörfum okkar að við sem sagt tökum fólki með inn í samtali sem að breytingarnar okkar varða. Þannig að ég ætla að leggja mitt innlegg inn í þessa frjóu og góðu umræðu og kannski biðja ef þú myndir sýna skipuritið. Vangavelturnar sem að reyndar ég og Anna er hægt að sjá skipuritið þarna eða var það annars þar? Hérna. Við vorum nú að bara tala um þetta við sessunautarnir, ég og Anna, að það væri kannski heppilegasta byrjunin á þessu væri raunverulega bara að fara í prófastæmin og koma einhverjum að þessum svæðistjórum í gang sem gætu síðan haft miklu meiri aðgang að fólkinu sem að starfar á akrinum og vettvangi og gæti reynt að finna heppilegasta fyrirkomulag á hverjum stað í samráði við alla þá aðila sem þeir koma til með að starfa með. Ég held nefnilega og ég er mjög hrifinn af þessari stefnumótun og þessari hugmynd sem hér kemur fram vegna þess að í mínum huga þá eru önnur sjónarmið veigameiri heldur en þessi sjónarmið sem ég tala hér áðan, þessi sjálfstæði þessara eininga sem kæmu til með að skapa ákveðna fyrirstöðu. Þau sjónarmið sem ég tel vera miklu mikilvægari heldur en þau eru þessi sjónarmið að fólki sem að tilheyrir þjóðkirkjunni og er á því svæði sem við viljum þjóna, er innan okkar faðms, það fái ákveðna grunnþjónustu, alveg óháð því hvaða stemning er í sókninni á þessum stað. Byggðu þau rándýran veislusal sem er erfitt að reka og þar af leiðandi hafði ekki efni á æskulýsfulltrú og þar af leiðandi er fólki sem býr í því nær samfélagi með lakari þjónustu en við viljum veita. Þetta finnst mér að endingu skipta mestu máli. Þetta er það sem er mjög svo heillandi við þessar hugmynd. Hún gengur út á ákveðna grunnþjónustu sem þjóðkirkjan vill veita þessum mikilvægasta flokki sem að við viljum mæta. Þannig að ég held að þetta væri svolítið ráð að reyna að koma þessum upplýsingum eins skýrt á framfæri og mögulegt er hvað þetta kostar, hvað þetta þýðir,
hvaða áhrif þetta hefur til dæmis á sóknir sem að eru nú þegar með góða starfsemi á þessu sviði og auðvitað enn mikilvægara hvaða áhrif þetta hefur á fólki sem býr í sóknum þar sem starfsemin er ekki eins góð og við viljum hafa hana. Og svo held ég bara svona, að það væri kannski bara sniðugt að byrja bara þarna á vettvangi prófessstaðarmanna, áður en við förum að fara lengra. Byrja þar og móta síðan starfið út frá því sem svæðisstjórarnir kynnast og læra í sínum störfum. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og eftir henni Berglind Hönnudóttir og minn nú forseti bara loka mælendaskrá hér með. Forseti, mér langar til þess að byrja því að þakka fyrir þessa gríðarlega góðu kynningu sem við fengum hérna áðan. Það er verið að horfa með mikilli bjartsýni til framtíðar og það er það sem við eigum og verðum að gera. Þetta er framtíð sem ég á mjög auðvelt með að sjá fyrir mér. Mér fannst ég verða að koma inn upp og miðla aðeins af bara minni eigin reynslu því að það er það sem við erum vissulega öll hérna til að gera. Við vitum auðvitað öll hvað barna- og unglingastarf er gríðarlega mikilvægt og það búið að skilgreina það sem okkar mikilvægasta starf. Ég starfa í prestakalli þar sem er mjög öflugt barnastarf og ég á ekki heiðurinn af því sjálf heldur forveri minn sem að ég var svo heppin að taka við af og ganga inn í þann góða grunn sem að hann hafi byggt. Og ég reyni að halda því gangandi en það er alveg ofsalega mikil vinna og stundum eiginlega of mikil vinna og ég vildi stundum að ég hefði einhvern með mér til þess að aðstofa mig í því. Þegar ég bjó hérna fyrir sunnan þá starfaði ég í söfnuði sem var svona cirka 10 sinnum stærri heldur en söfnuðin sem ég er með núna og það voru svipað mörg börn sem tóku þátt í æskulýðsstarfi og barnastarfi. Og þessi sókn hafði efnaði að borga 2 starfsmönnum fyrir að vinna í þessu barnastarfi. Presturinn kom aldrei nálægt í og með þessari tillögu er verið að gæta þessu jafnræði Og sóknin mín hefur ekki efnaði að borga einhverjum til þess að vera með mér og þó ég hafi ágætt fólk með mér sem er tilbúið að hjálpa annað slagið og koma inn í sjálfboðavinnu. Kirkjan okkar gengur náttúrulega rosalega mikið út á sjálfboðavinnu oft. Að þá get ég ekki treyst á þetta fólk vegna þess að það er í sjálfboðavinnu. Ég get ekki treyst í að það mæti alltaf eða geti komið inn þegar ég kemst ekki og svona. Og við höfum reynt að sækja styrk fyrir þessu jöfnunarsjóð og það hefur gengið mjög illa og við vitum náttúrulega hvernig það er í þessum litlu söfnuðum út á landi. Það lekur þakið og allt þetta og það er mjög erfitt að setja eitthvað annað í forgang þegar að svoleiðis neyðartilvik koma upp. En þetta góða starf, til dæmis heima hjá mér, bara því mér langaði þess að miðla þessari reynslu með ykkur, er að skila sér í mjög góðri þáttöku í safnaðarstarfi. Viðhorf til kirkjunar er almennt mjög gott. Ég er með ungt fólk í sóknarnefndum, ég er með ungt fólk sem býður sér fram til að setja á kirkjuþingi unga fólksins og hefur jafnvel áhuga að setja þetta kirkjuþing. En ég starfa líka í prófastsdæmi þar sem við höfum að hluta til fordæmi fyrir þessu kerfi. Því að við erum með starfsmann sem starfar svipað og svæðisstjóri mun gera ef að þessi tillaga fer í gegn og það hefur reynst alveg gríðarlega vel. Hún heldur mjög þétt og vel utan um okkur og við komumst ekki upp með neitt kjaftaði. Það er engin sókn sem kemst upp með að hafa ekki barnastarf og það var í nokkrum sóknum fyrir austan ekkert barnastarf áður en að þessi starfsmaður tók til starfa og þar er mikil uppbygging í gangi. Og þetta einhvern veginn það er ekki lengur, við þurfum ekki lengur að treysta á að það sé bara presturinn sem hefur áhuga á barna- og unglingastarfi sem mætir og fær stöðuna, heldur erum við þarna með starfsmann sem heldur utan og sér til þess að það sé barnastarf í öllum sóknum. Ég samt velti aðeins fyrir mér eins og Gísli kom inn á áðan hvort það þurfa að vera aðeins skýrara hvernig prestar og djáknar sem eru nú þegar að sinna æskulýðsstarfi komi inn í þetta sem þessir verkefnastjórar og sérstaklega kannski hér á höfuðborgarsvæðinu þar sem eru einmitt prestar sérstaklega ránir inn sem æskulýðsprestar og ég held að það þurfi kannski aðeins að vera skýrara en
ég held að við bara getum tekið þessu umræði inn í nefndir og rætt það betur, og ég efast ekki að við finnum einhvern góðan flöt á því. Og ég held að við ættum einmitt að passa að vera ekki bara að horfa á peningana og hvað þetta kostar, og það kostar ekki mikið að fara í innan fyrsta fasa, og ég held að við ættum að fara í hann og sjá hver reynslan verður af því áður en við förum svo yfir í annan fasa og höldum áfram með þetta. En ég fagna þessari tillögu og eins og segi, ég vona að við horfum ekki bara á peningin, heldur því hvað þetta skilar okkur. Takk. Til máls tekur Berglind Hönnudóttir og eftir henni tala frummælandi. Forseti, ég fer ekki fyrir þessu máli, en ég er heppin að vera í þessari nefnd og með málfrelsi og tillögurétt á kirkjuþingi. Þannig að mér langaði aðeins að bregðast við svona með sjónarhorni nefndarinnar við nokkrum athugasemdum sem hafa komið fram. Ég ger mér fulla grein fyrir að þetta mál felur í sér kostnað fyrir kirkjuna og við þurfum að hagræða, sníða stakk eftir vexti og fleiri lík orðatiltæki. En fyrir hvern erum við að hagræða í vexti? Innkom okkar veltur á því að hvað við erum með marga skráða meðlimi og hvað við fáum í sóknargjöld. Þegar barn tekur þátt í æskulýðsstarfi kirkjunnar er mun ólíklegra að ánægðir foreldrar þess segi sig úr þjóðkirkjunni. Jafnvel hefur barnastarf kirkjunnar orðið til þess að fjölskyldur sem standa fyrir utan trúfélög eða tilheyra öðrum hafa fært sig yfir vegna ánægju með æskulýðsstarfi. Með öflugt barna- og unglingastarf erum við líka að skapa tengslin í heimilin við framtíðar fullorðið fólk. Fólk sem mun þá koma og skýra börnin sín, gifta sig í kirkju og vera fullgildi meðlimir. Maður slátrar nefnilega ekki mjólkurkúnni og maður lokar ekki verslun til þess að spara launakostnað í rekstri. Hvar ætlum við að standa á þessu núlli? Viljum við enda með að það sé 0 inn og 0 út? Við í nefndinni reiknum með að það fólk sem að væri sast í þessum svæðisstjórastöðum vorum við alltaf að reikna með að væri háskólamennta fólk í þá menntun sem að nýtist í starfi, hvort sem að það væri guðfræði, kennaramenntun, tómstunda og félagsmálafræði, og þarna erum við bara að fá meiri þekkingu inn í starfið okkar. Við athugasemdum Gunnlaugs að þá erum við einfaldlega að reyna að skilgreina störf æskulýðsstarfsfólk betur. Æskulýðsleiðtogar og fulltrúar hafa verið að vinna við hlið presta og það verður engin breyting þar á. Það stendur að prestar beri ábyrgð á barnastarf sé í þeirra söfnum, en það stendur ekki neins staðar að þeir eigi endilega vera yfirmenn þess. Þar sem að prestar eru virkir í barna- og unglingastarfi, hugsuðum við til dæmis væri hægt að spara sér leiðtoga þar sem prestur kemur inn og aðstoðar, en er þá ekki einn með utanumhald og skipulagningu á öllu sem þar kemur. Svo með launamálin sem er mér hjartansmál, að ef við höldum áfram á brautinni sem við erum í dag að halda ekki vel utanum launamál æskulýðsstarfsfólk, þá erum við að setja alla ábyrgðina á þau. Starfsmaður sem vinnur í verktakastarfi með barna- og unglingastarf vikulega ber 100% ábyrgð á því starfi, ekki kirkjan. Þegar ég vann í þessu, ef að barn hefði fótbrotnað í starfi á mér, þurft miklar aðgerðir, alls konar slys sem geta komið upp, þá var ég sjálf persónulega ábyrg fyrir því tjóni en ekki vinnustæðurinn minn. Ég hafði á sínu tíma samband við tryggingafélög þegar ég komst að þessu, því mér varst þetta óþægileg ábyrgð sem ég væri að bera og vildi athuga hvort að ég gæti keypt mér einhverja starfsmannatryggingu eða eitthvað fyrir þessu, en það ráðin sem ég fekk væri bara að lýsa mig við gjaldþrota ef eitthvað svona kæmi upp á, því þessi trygging væri einfaldlega of dýr fyrir mig. Ég vil líka benda á þessu störf sem við erum að tala um, þetta eru störf sem eru til. Við erum bara að samræma þetta og formfesta, þannig að við stöndum öll við sama borð. Og laun berist eftir annarri leið en þessari verktakagreiðslu sem hefur verið mjög algeng. Og annað dæmi bara úr mínu lífi aftur að það var afskaplega erfitt fyrir mig að sækja húsnæðislán þegar ég keypti mína fyrstu fasteign. Ég var í fullu starfi hjá kirkjunni, vann bara þar, vann á 4 mismunandi stöðum, aldrei með launaseðil, og þegar ég mætti upp í Landsbanka með 4 uppáskrifið blöð, sum stimpluð, sum bara undirrituð, frá 4 mismunandi kirkjum hugsanleg laun mín í framtíðinni sem verktakagreiðslur, þá var eiginlega bara hlegið að mér.
Sem betur fer fékk ég mitt húsnæðislán, en þetta er svona stórri stofnun til skammar að við erum ekki að hjálpa unga fólki á atvinnumarkanum. Önnur dæmi fólk sem hefur inni í kirkjunni í fjölda ári sem leiðtoga hópum er að þau vinna sér ekki inn nein lífeyrisréttindi. Við erum að tala fólk sem hefur jafnvel lagt áratuga starf fyrir kirkjuna, stendur upp núna með engin lífeyrisréttindi. Og það er alveg augljóst að þetta verður bara til þess að fólk brennur út og þar erum við stanslaust að tapa mannauð og þekkingu. Og þetta getur einmitt verið liður í að fá ungt fólk inn í kirkjuna, fá það í spennandi störf fyrir kirkjuna sína og þetta er til dæmis mikilvægur vettvangur fyrir leikmenn til að vaksa í starfi innan kirkjuna sinnar. Og Stefán talaði hvernig við getum mælt þennan ávinning og það er rauninni hægt að gera það nú þegar. Ég og Kristján störfum í sikkoru prófastsdæminu og núna hefur náttúrulega heimsfaraldurinn sett mikið högg í allt æskulýðsstarf en þau æskulýðsfélög sem hafa náð að komast best á skrið aftur eru einmitt úr okkar prófastsdæmum. Landsmótsþátttaka bæði í fyrra og í ár var að megin uppistöðu þessi 3 prófastsdæmi. Og að lokum langar mig bara að segja að þegar eitthvað er ákveðið sem forgangsmál þá eiga þau að vera í forgang og nú er ykkar verkefni að koma því í farveg. Takk. Þá tekur til máls frummælandi Agnes M. Sigurðardóttir. Forseti, ég þakka þessa góðu umræðu og það þarf engu við hann að bæta. Hér hafa mörg sjónarmið komið fram og ég vísa málinu legg til að það fari aðra umræðu og allsherjarnefnd. Umræðu er lokið 5. mál og lagt er til að málinu sé vísað til annarar umræðu eða síðar umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða. Það er lagt til að máli fari til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið á ný, annað mál og við erum þar stödd að nú hefur kvatt sér ljós Arna Grétarsdóttir, þetta er fjármál þjóðkirkjunnar og Gísli Jónasson er eftir henni, en ég ætla að freista þess að við getum klárað þessa umræðu fyrir klukkan 6. Arna, gjörðu svo vel. Forseti, vil byrja á því að leggja til að fjárhagsáætlun sem lögð er hér fyrir kirkjuþing verði breytt og það verði sett inn eitt stöðugildi inn í þessa inn í þessa stefnu varðandi æskulýðsmálin en fjárhagsnefndin skoða það og sjálfsagt allsherjarnefndin líka. Ég baði hljóð, það er aðeins misræmi í smástund að skipta á milli mála. Það er aðeins misræmi í skýrslunni og svo fjárhagsáætlunni varðandi kostnað eða varða kirkjuþing. Og það er eitthvað sem mér langar til þess að fjárhagsnefndin bara taki til umfjöllunar og skoðunar hvað liggur kannski þar að baki. Að það er annars vegar sagt í fjárhagsáætlun rekstarsviðs að það séu 70 milljónir rekstur kirkjuþings pluss kirkjuráð 12 milljónir. En svo stendur í skýrslunni að það séu 100 milljónir sem að eigi að fara til kirkjuþings og þá er ég bara að velta fyrir mér hvar er þessi 20 milljón krónar munur. Það var bara fjárhagsnefndin myndi skoða þetta. Ég tók eftir þessu, ég hafði ekki séð þetta, tekið eftir þessu fyrir til þess að geta bent á þetta þegar við vorum að kíkja á þetta. Þannig að mér finnst eins og þetta sé eitthvað breyttar tölur þó ég þori ekki að fullyrða það. Það þarf að skoða hvað þessi munur liggur og hvað hefur bæst við til þess að þetta heiti 100 milljónir en ekki kannski rúmar 80. Ég vil ekki hafa mér. Takk. Þá tekur til máls Gísli Jónasson. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls annað mál áður en að frummælandi tekur til máls? Svo er ekki.
forseti. Sessunautur minn spurði mig nú að því þegar sagt var að ég hefði betið mannstu hvað það ætlar að segja. Og mér var nú fyrst á að segja nei. En mér ráma nú samt í það að ég hafi beðið orð á þessum tíma til þess að bregðast við fyrirspurnum Magnúsar Erlingsson. En nú sé ég hann ekki. Já, hann er hann. Þarna er þú, Magnús. Gott. Svo þú fáir nú að heyra þessi viskulegu svör. Þú varst nú að benda á þarna ákveðna atriði þarna í fjárhagsáætluninni. Ég ætla að byrja á því síðasta því það er einfaldasta svarið. Það varu fjármagnsliðirnir. Sko, áætlunin eins og hún er sett upp núna var svona hluta til reynt að nota rauntölur eins og hægt er frá þessu ári og það gerðist eins og kom nú fram í skýrslunni að það var þarna verið að færa launamálin milli kerfa sem að tókst nú ekki nógu vel og ekki betur en svo að það urðu þarna ákveðnar villur og vanreikningar og annað. Og það er eitt af skelfilegasta sem getur komið fyrir launagreiðanda vegna þess að leið og þú stendur ekki skil á öllum gjöldum til hins opinbera bara alveg pront og þá eru konið dráttarvextir. Og þegar ekki greiðslu berast á réttum tíma því að launin voru ekki rétt út reiknum og svo framvegis, þá fer það allt í dráttarvexti. Þannig að mér skilst að skýringin á þessar 1,5 milljón liggi þarna. Því að þessi dráttarvextir byrja að telja strax og þeir eru ekki ódýrir. Og þegar þú ert með stóra launasummu eins og við erum með, þá er þetta fljótt að draga sér saman. Það er hins vegar alveg rétt sem hér hefur komið fram í umræðunni að kirkjan skuldar ekki krónu sem slík og þess vegna er ekkert þarna gert ráð fyrir neinum afborgunum að lánum eða vaxtagreiðslu. Þannig þessi fjármagnsliðir eiga sér þessa skýringu. Vonandi er þetta nú þá, eins og hér var nú notað orðið einskiptis aðgerð, að þetta sé nú bara eitt skipti og í framtíðinni losnum við alveg við þetta. Þegar kerfið er farið að virka og allt er eins og það á að vera. En já, þú hlustaði greinilega ekki á mig. Ég sagði áðan að áætlunin eins og hún er núna er svolítið framreiknuð út frá reynslutölunum í ár og þess vegna lendir þessi tala inn. Þetta er öruggleitt af því sem að fjárhagsnefndin hins vegar skoðar einmitt þegar við förum og ein skýringin sem ég nefndi nú ekki sko að því að fjárhagstillagan tafðist þá fengum við í fjárhagsnefndinni áætlunina það seint að það hefði ekki verið neitt viti því að við ætluðum bara á 5 dögum eða 7 dögum að fara að skera niður áætlunina hér og þar. Þess vegna var þetta nú bara lagt svona fram. En varðandi rekstrakostnaðinn, þar eru náttúrulega að tala um miklu hærri tölur og þú rakst augun í ákveðið misræmi og Svanahelinn gerði það reynda líka. Það er að segja annars vegar á yfirlitsblaðinu og hins vegar í sundurliðinni. Þar munar einhverjum 30 milljónum rúmum og það er bara mjög einfalt því að það er eiginlega held ég eina breytingi sem að við gerðum á fundi fjárhagsnefndar. Að það er dagsetrið sem var sko í fjárhagsáætluninni í fyrra og uppbyrjum verið sett á rekstur annars vegar en svo var líka gert ráð fyrir því í styrkjum og framlögum. Það er að segja þegar þeir voru upptaldir og summaður upp. Þannig að þessi tala fór í raun og veru inn í áætlunum á 2 stöðum. Það er að segja þegar var verið að gera ráð fyrir þessari heildarupphæð fyrir styrki og annað þá var það út frá styrkjarlistanum sem að kirkjuráð samþykkti í fyrra og þar var dagsetrið inni en svo var það í reikningshaldinu komið inn undir rekstralið.
Þannig að því var kippt út þarna á öðrum staðnum og þá lækkaði talan. En að öðru leyti þá eru þarna skýringarnar á þessum mikla mun í rekstrarkostnaði nú ekki þær að það sé allt í einu búið að bæta 200 milljónum í yfirbygginguna, heldur þetta eins og oft samsafn af ýmsum skýringum sem leggjast saman. Í fyrsta lagi þær að það búið að vera að reyna að taka til í flokkun og uppsetningu á fjárhagsáætlun og reikningshaldi og þess vegna hafa ákveðnir hlutir fæst milli liða miðað við áætlunina sem stendur þarna við hliðina sem að var áætlunin fyrir yfirstandandi ár. En það hefur nú verið bent á það áður að það sé eiginlega hálfa ónýtt að nota þessar samanburðartölur vegna þess að þær eru í raun og veru ekki samanburðarhæfar. En síðan þessu til viðbótar eru auðvitað þarna liðir sem að annarkvort beinlínis í rekstrinum í ár eru dýrari greinilega heldur en fjárhagsáætlunin í fyrra gerði ráð fyrir, þessi áætlun sem er til hliðar, og svo eru reyndar líka komnir þarna inn einhverjir hlutir á óskalistanum sem svo kallaða, sem að hafa þá komið þarna inn. Ég held ég að fá rauðarspjaldi hérna, þannig að það var þetta gula. Já. Þannig að ég veit ekki hvort þetta svarar öllu sem þú ert að spyrja Magnús, en þetta allavega viðleitni. Og þá bara eitt að lokum, að því hér var talað einskiptisaðgerðir í sambandi við fasteignir. Það auðvitað rétt og sumir hafa notað líkinguna piss í skóinn sinn ef maður selur eign. Þetta auðvitað hluta rétt, en að hluta þó ekki vegna þess að ef að þessar eignir eru ekki að skila okkur miklum arði og eru jafnvel að kosta okkur stór fé í viðhaldi, þá ódýrara að selja hana heldur en eiga ná. Og þetta bara eitthvað sem verður að skoða í hverju tilviki fyrir sig. Hvar hagkvæmt, hvar standa fyrir dyrum dýrar viðgerðir og svo framvegis. Getum við þá lækkað viðhaldskostnaðinn, þá það ekki bara einskiptis aðgerð, heldur varanlega aðgerð. Takk. Að lokum tekur framsögumaður til máls, það Svana Helen Björnsdóttir. Já, forseti. Þá aftur komið á jarðsamband. Það sem sagt búið að leiða okkur inn í þessa umræðu fjármál. Við fórum alveg að flug hérna þegar vorum að tala að ráða fólk í æskulýðsstarfið. Ég sé það vantar ljós í púlti, ég ætla bara að leggja það til að það verði ljós í púltinu því að það einhvern veginn orðið það skuggsynt og ég sé ekki nógu vel, en ég ætla að reyna að sjá hvað ég hef skrifað hérna. Það er svolítið vandi að fara inn í þetta mál aftur eftir hérna umræðina. Bara það það sko. Það var svolítið erfitt að fara út úr þessari miklu fjármálaumræðu inn í æskulýðsmáli sem mjög ólíkt eðli og fara svo aftur hérna. En það hefur margt. Já, nú ætla ég að reyna bara að hafa máli stutt sko, því að þetta síðasta máli í dag. Að Gísli Jónasson hefur náttúrulega fylgt út í þessa umræðu, gert það mjög vel, takk Gísli. Það sem hefur komið fram í þessari umræðu og ég þakka kærlega öllum sem hafa tekið til máls til dæmis það sem að Steindór benti á þegar hann kom hérna fyrst upp. Hann benti á tapið sem hefur verið og sennilega 1 milljarður núna á 2 árum. Sko, við verðum að reyna að læra reynslunni. Við verðum að átta okkur á því hver tilhneigingin að ef við ekki vöndum okkur í þessum rekstri þá tilhneigingin til þess að við
missum þetta út úr höndunum og tapið verði alltaf meira en við gerum ráð fyrir í áætlun. Það sýnir reynslan okkur. Æ, takk. Þetta var dásanlegt. Bryndís Malla nefndi að í öllum svona breytingum séu tækifæri til að efla kirkjuna og það er hérna mikill ljósagangur og það er, ég ætla hérna bara að leggja áherslu á það að við lítum á þetta sem tækifæri til þess að skoða og forgangsraða og það hefur auðvitað komið fram í umræðu þessa áætlun að hún byggir á rauntölunum þó að það sé ekki beinlínis lagðar fram til samanburðar og áætlunin sem við gerðum 2021 var ekki hérna raunhæf þó svo að það hefði auðvitað verið stemt af því að henni er því fyllt að þá hérna hefur það ekki gengið alveg nógu vel af ýmsum ástæðum. Ég ætla samt að minna á það að í fyrra þá vorum við að vinna með áætlun sem KPMG hafði að mestu leyti gert og í þeirri áætlun var sem sagt 5 ára plan og við ætluðum að vera búin að ná jafnvægi eftir 3 ár og ég held að það væri gott næst þegar við hittumst að við höfum þá 5 ára áætlun áfram, skoðum sem sagt hvenær við verðum búin að nálgast þetta jafnvægi en það var alltaf, okkur var það alveg ljóst að við myndum ekki ná niður í núllið strax á fyrsta eða öðru ári. En við ætlum auðvitað að stefna því að ná jafnvægi. Ég var búin að svara spurningum Hreins og spurningum Magnúsar Ellingssonar hefur líka verið svarað og Stefán kom upp og myndi á lögbundnar skyldur og það gerði fleiri að við verðum að auðvitað hafa þær í forgrunni. Gísli Gunnarsson myndi líka á það að við verðum auðvitað að skipuleggja starfsemina og forgangsröðun út frá lögbundnum skyldubankar og við þurfum að skoða vel og greina hvernig við getum haganlega axla ábyrgð og staðið undir skyldum en gert það á sem hagkvæmastan hátt. Einar Már Sigurðsson, hann hafði séð það svartara og Gísli Gunnarsson líka því að þeir hafa verið í sveitarstjórnarmálum og mér er það alveg ljóst líka að því að ég hef líka komið aðeins að sveitarstjórnarmálum að við erum auðvitað betur sett en margir, við skuldum ekki og við höfum tíma núna til þess að vinna þessa fjárhagsáætlun betur og nú þekkjum við þennan ramma sem er kannski óskalisti að einhverju leyti, við vitum öll og nú hafa allir verið upplýstir mjög vel það hvernig þetta er í raun og veru og það er gott. Kristján Björnsson nefndi að leiðrétta þyrfti sóknargjöldin því sóknargjöldin eru hluti af fjármálum þjóðkirkjunnar og ná einhverju blöndu á sparnaði og ég ætla bara að minna á mál 17 og 29 af því að við þurfum að tengja betur við sóknirnar og við þurfum að upplýsa þær og vinna betur með þeim og líka í því máli sem var hérna áðan rætt. Ég ætla að lokum að minna á mál sem að ég flutti hérna á síðasta þingi sem var eignastefnu og var samþykkt að við myndum vinna áfram að formlegri eignastefnu þar sem að við skoðum þann arð sem að við fáum af eignum okkar og við reynum að hámarka arðinn, fara vel með eignirnar og við skoðum hvernig við fjárfestum og samhliða því að þá innleiðum við þetta mikilvæga innra eftirlit sem að er stöðug skoðun af því sem að gert er í hvaða átt við erum að fara og hvað má bæta og þetta innra eftirlit að það felur í sér ef rétt er að staðið að það sé bara skráð hvernig það fer fram og það sé til dæmis skráð ef frávik verða ef að menn er ekki að skila inn einhverjum kvittunum eða ef eitthvað stærra mál til dæmis eins og launakeislunar eru ekki réttar í 2-3 mánuði og við erum að greiða milljónir í dráttavexti út af því að það gleymist að borga lífeyrissjóð. Ég meina í raun og veru veit ég að fjármagnskostnaðurinn er hærri heldur en við sáum hér. Þetta er komið hærra, þetta var okkur mjög dýrt þessi tilraun með að færa til launavinnsluna. Þannig að ég vil bara segja að strax og við erum farin að vinna samkvæmt nýju skipulagi þá er mjög mikilvægt að mér er ekki heimilt að svara hér spurningum á sal
Þannig að ég ætla að enda á því að leggja áherslu á það að við innleiðum þetta innra eftirlit. Og ég legg til að málið fari í fjárhagsnefnd og fari til annar umræðu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós og er umræðu lokið. Já, þeir hafa ekki, það er bara þannig í okkar reglum og að þingmaður má bara tala tvisvar og það verður þessi forseti mun ekki bregða út af því. Og ég bara líka bið fólk að vera ekki að kalla fram í og ekki tveggja mannatal. Ég bara hafa skikk á þinginu og menn verða bara að hlýða því, annars verðum bara vísað út af velli. En lagt er til að annað mál verði vísa til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt, það gjör svo vel gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, einn á móti. Jæja, varstu á móti? Já, allt í lagi. Það er einn þingmaður á móti því að málinu verði vísað til síðari umræðu. Lagt er til að málið verði farið til fjárhagsnefndar, þessi geta samþykkt, það gjör svo vel gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða. Fleiri mál liggja ekki fyrir þessum fundi. Til nýs fundar verður boðað með dagskrá klukkan 9 í fyrramálið. Þessu fundi er slitið.